Pa lese w sedui. Pi bèl richès a w, se vi a w. Boudoum! On pakèt lanmou ba tout moun ka gade nou. Grann Tè, Bas Tè, Marigalant, Lesent, Ladezirad. Nou ka voye on pakèt, pakèt, pakèt lanmou ba tout moun. Èskè zò la, èskè zò la, èskè zò la? Konèkte zòt, konèkte zòt. Enben vwala, jòdla an deside fè emisyon-la an entimite èvè zòt, pa pran envite. Envite a emisyon-la, se zòt. Oke? Donk, pa ezite kriye nou, 05 90 96 10 10. Pa ezite kriye nou. Toutswit, toutswit. Oke? Nou ka voye on pakèt lanmou ba tout moun ka gade nou. Grann Tè, Bas Tè, Marigalant, Lesent, Ladezirad. Sen Bartelemi, Sen Bart. Ayiti, Sendomeng, tout moun, on pakèt lanmou ba zòt. Lagiyàn, nou ni on panse ba zòt. Onlo lanmou ba zòt, pwoteksyon. Nou sav kè malerèzman, viris-la la. E nou ka di zòt tchenbe rèd, pa moli. Lamatinik, Ladominik. Tout moun ka gade nou, Miami, Pòto Riko, New York, Kanada, Toronto. Tout moun, on pakèt lanmou ba zòt. Pakèt lanmou. Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux. On pakèt lanmou ba zòt. Tout moun ka gade nou tout kote. We are one people. Nou se menm fanmi-la. Alò, yè, vrèman, lè w vwè an te ka sòti Kapèstè, an jwenn on biten enkwayab. E an kay remontre y ankò jòdla. Paskè Ayiti, Sendomeng, tout moun-la ka gade nou, lanmou. Ladominik, tout moun-la ka gade nou, lanmou. Èskè nou vrèman enmen Lagwadloup? Èskè nou vrèman enmen la nou ka rete la? Mi se kèsyon an mwen jòdla. Èskè nou vrèman enmen il an nou? Paskè lè ou ka vwè de biten konsa, ou ka mande w, èskè sa posib? Big up Zebris a reyalizasyon. Voye ban mwen, Zeb. Boudoum! Yes I, people, kijan a zòt? Enben la nou ka twouve nou egzakteman. Fò nou twouve la nou ye. Alò la se dirèksyon Bastè. La se dirèksyon Pwentapit. An ka remontre zòt. Dirèksyon Bastè. Dirèksyon Pwentapit. Dirèksyon Bastè. Dirèksyon Pwentapit. E gay sa nou ka vwè. Sa malere. Sa ka fè an lapenn. Gay sa. Gay sa. Gay sa. Chat mò, chyen mò, machin a lave, tondèz, zòdi. Zòdi, gay zòdi ki anbò lari-la. Tout moun-la ka pase la, pa on moun a pa, en. Gay an sa sal, sa degelas. Lenj, kilòt a moun, et cetera. String. Gade. Tout kalite biten la. Lodè, sa ka santi. Gay la, yo vwè on décharge à ciel ouvert. An ka sòti Kapèstè, an ka vwè sa, an di non, tchika. Fò w filme. Fò w filme sa paskè, awa, sa enposib. Sa enkwayab. Anbò lari-la, anbò lari-la konsa, gay sa, mesye, gay la nou ye. Dirèksyon Bastè, dirèksyon Lapwent. Gay sa, gay zòdi moun ka lage la. Oh, ça fait mal, ça fait mal au cœur. J'irai en français, c'est vraiment navrant. Kòman Comment on peut faire ça? An oblije mèt sa tele la. Kijan yo pe fè sa? Apre se menm moun-la sa ke pale nou de l'amour de la Guadeloupe, l'amour du pays, et cetera. Gade sa. Sa ka santi. Wou! Ah, bèrk. Gade sa, people. Gade sa, mesye. An bò lari la. Kòm de, kòm de, kòm de. Voici la triste réalité de la Guadeloupe. Gade ankò. Direksyon Bastè. Direksyon Pwentapit avan radaw la. Bastè. Pwentapit avan radaw la. Ola nou ye? Bastè. Pwentapit avan radaw la. Gade sa. Mi travay a yo. Voici la Guadeloupe. Arete pale, an pa babye, men gade, konstate pa zòt menm a zòt. Sa san pa trè bon. Oh là là. An pa pale ankò, gade, konstate. Que dire, que faire? Qui sont les coupables? Mi peyi la. Mi tris reyalite a peyi la. Boudoum people, enben nou de retou. Alò, èske zò vwè sa, people? Èske zò pe kriye nou 05 90 96 10 10 pou reyaji? An vwè sa yè, an pase yè, an ke repase jòd la, jiskatan ke yo netwaye la sa ye la, an ke repase si i fo tou le jou. Alo? Alo? Alò, nou pa ezite kriye nou, 05 90 96 10 10. 05 90 96 10 10. Alo? Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir, monsieur Sigalos. Ça va? Alors, coupe le son de la télé. Attends, oui, c'est coupé. C'est coupé. D'accord, tu nous appelles d'où? Bustopé de la Martinique. Rachel. Mais non, tu vois pas c'est qui? C'est Rachel, ça va? Non, non, c'est Audrey. Audrey, ah ben désolé, j'ai mal reconnu la voix. Ça va, Audrey? Oui, ça va très bien, je te regarde tout le temps. Ça fait plaisir. Alors, j'ai vu ce que tu as montré là. C'est vraiment, tu as fait le son, mais vraiment, ce sont des cochons. Et c'est partout, même en Martinique. Eh bien, laisse-moi te dire, hein. La commune doit faire un boulot. Et je leur dis comment il faut faire. Même s'il y a l'odeur, même si ça pue, qu'ils cherchent des papiers dans ça. Ils vont trouver des numéros quand même. Et puis, ces gens-là vont passer à la casserole. Paske ou pe pa di mwen la ni vye frijidè, ou ka achte an frijidè, ou ka pòte vye frijidè ale, yo ka pran. Poukwa? Piske zòt ka peye Eco anlè. Eco anlè fatig zòt. Alò, zòt twò kochon. Epi ni an twou. Alò, lè twou-tala ni an dlo ka pase, lè tout zòt di ta, mwen pa sav si ou wè sa, Siganos, vè lavan, ni an twou an kare la. Men lafanmi, se mwen ki filme sa, pe di'w, ni kilòt, ni string atè la, string a moun, plen sòs, ni diferan biten an vwè adan, ou pa vwè sa? E mwen di konsa, mwen wè lavabo, mwen wè bokou de choz. Mikwo-ond. Wi, e ou di konsa ni bèt mò, eben mwen menm ka di ke lakomin, mete mas zòt, vwè an moun ki ka dezenfekte, epi chache fakti, chache papye andidan'y, epi, paske mwen di'w konsa, ni an komin de la Martinique, se le François, lè i bon di i bon, premye mè ki pale, i di se moun an zòt, se komin zòt, tout moun loto zòt ka wè, eben, pran nimewo a, eben, si an loto ka pase, epi wè yo ka foute bagay la atè, ou ka pran nimewo'y la menm. Dakò. Ou ka pran nimewo'y la menm, epi toutswit ou ka fè sa ou ni pou fè a. Epi mwen ka di tout se moun-lan la yo ka foute zòdi a, eben zòt ni la pozisyon de le mè, ale an poubèl la, epi chache le papye, epi konsa yonn kay peye ba lòt. Dakò, Audrey. Bon, alò, mwen ka voye bonjou ba Momo de la Guadeloupe, mwen ka voye bonbon ba, ki non, Thérèse, ki divini Thérèse, an? Eben, nou ka voye an fòs ba'y, en. Alò, Thérèse, kriye nou, Thérèse de Petit Canal. Epi mwen ka di konsa, le mechanste a, le mechanste a ki ka koupe se bannann, se jèn-lan la, yo kay wè'y, lezansèt yo kay peye'y, paske se sa ou fè ou ka wè, sa ou fè ou ka wè, si ou fè di byen ou ka wè. Woy, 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 woy. Redi yo sa ankò, Audrey. Si ou fè di byen, ou ka wè di byen. Si ou fè di mal, ou ka wè di mal, mais la mère et le père ont mangé des raisins, les dents des enfants sont agacées. Alò, kèlkeswa si se gwo ka fè, se piti ka fè, enben, fanmi yo, an setyèm jenerasyon, kay peye sa yo ka fè la. Se pitit la jenn, manman an la ka soutni gason, epi zòt ka fè sa, tjè mwen fè mwen mal, e mwen ka panse ke ni an lè yo kay fini. Pandan yo la, yo ka voye bagay anwo pou gade yo. Pandan yo ka eseye pou yo vire, yo ka voye ki non bagay lan syèl la pou wè yo la. Alò, se chak lè a, se sa. Men mwen ka di yo, reste trankil san rimèd, paske kowonaviris la ba yo on leson, men yo pa ka respekte. E apre, se sa ki dèyè pou touche. Ni an lè, espire a, respirasyon yo ka espire a, yo pa kay menm ni pyès. Se sa mwen pe di yo. Enben, nou ka remèsye w, Audrey. Ou sav ka nou kay fè? Nou kay revoye videyo la. Wi. E eseye twouve ki kote, ki adrès sa ye ban mwen. Wi. Annou ay, voye. Wi. Bodoum. Yes I, people, kijan a zòt? Enben la nou ka twouve nou egzakteman. Fò nou twouve la nou ye. Alò la se direksyon Bastè. La se direksyon Pwentapit. An ka remontre zòt. Direksyon Bastè. Direksyon Pwentapit. Direksyon Bastè. Direksyon Pwentapit. E gay sa nou ka vwè. Sa malere. Sa ka fè lapenn. Gay sa. Gay sa. Gay sa. Chat mò, chyen mò, machin a lave, tondèz, zòdi. Zòdi, gay zòdi ki bò lari la. Tout moun a ka pase la, pa on moun a pa, en. Gay sa sal, sa degelas. Lenj, kilòt a moun, et cetera. String. Gade. Tout kalite biten la. Lodè, sa ka santi. Gay la, yo ouvè on décharge à ciel ouvert. An ka sòti Kapèstè, an ka vwè sa, an di non, tchika. Fò filme. Fò filme sa paske awa, sa enposib. Sa enkwayab. O bò lari la, o bò lari la konsa, gay sa, mesye, gay la nou ye. Direksyon Bastè, direksyon Lapwent. Gay sa, gay zòdi moun ka lage la. Oh, ça fait mal, ça fait mal au cœur. J'irai en français, c'est vraiment navrant. Comment on peut faire ça ? Oblije mèt sa tele la. Kijan yo pe fè sa? Apre se menm moun-la sa ke pale nou de l'amour de la Guadeloupe, l'amour du pays, et cetera. Gay sa. Sa ka santi. Wou! Ah, bèrk. Gay sa, people. Gay sa, mesye. O bò lari la. Kòm de, kòm de, kòm de. Voici la triste réalité de la Guadeloupe. Gade ankò. Direksyon Bastè. Direksyon Pwentapit avan radaw la. Bastè. Pwentapit avan radaw la. Ola nou ye? Bastè. Pwentapit avan radaw la, gay sa. Mi travay a yo. Voici la Guadeloupe. Arete pale, an pa babye, men gade, konstate pa zòt menm a zòt. Sa pa trè bon. Oh là là. An pa pale ankò, gade, konstate. Que dire, que faire ? Qui sont les coupables ? Mi peyi la. Mi tris reyalite a peyi la. Boudoum people, enben nou de retou. Donk toutalè nou ke revin pou nou pale de videyo la ke nou sòti vwè la, pa rapò a de moun ka jete on pakèt zòdi o bò lari la an Gwadloup. Men la nou kay pati an dirèk an Giyàn. Alò nou kay gade on premye videyo ke nou ni, e apre nou kay pati an dirèk avè les sœurs et les frères de Guyane. Anyway, boum! Vous voulez que ça soit le bordel ? Attendez, on veut une réponse là. Eh ben, on veut une réponse. Madame, on veut une réponse. On veut savoir si vous allez nous recevoir. Nous sommes des Guyanais. Et si vous ne faites pas ça, madame, vous ne recevrez pas. Allô ? Non, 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 il n'y a pas de chantage. Ok, donk la, j'ai mis une vidéo, un extrait de vidéo qu'on a ce matin. Nous sommes en mesure. En 2017, nous l'avons fait. C'est quoi, c'est des menaces ? Non, en 2017, nous avons fait plier l'État. Il n'y avait pas, ça fait 70 ans qu'on est dans cette situation. Qui c'est qui vous avez mis à genoux ? Madame, c'est l'État français. Combien de lits de réanimation ? C'est l'État français. Vous croyez véritablement que si aujourd'hui la Guyane est dans l'état-là, c'est pas justement parce que... Madame, eh ben, donnez-nous l'occasion de discuter avec vous. On n'est pas là pour vous supplier. Nous, la Guyane va mal. Nous avons huit décès liés à cause de l'incompétence de la DGS. Elle a dit que les Guyanais mentaient. Nous avons l'audio. Il faut nous respecter. Il faut, monsieur le préfet. E la, nou kay pati dirèkteman. On n'est pas là pour vous supplier. Nou kay pati dirèkteman. Nous, la Guyane va mal. Nous avons huit décès. Vwala. Alò la, nou kay pati dirèkteman jwenn les frères et les sœurs de la Guyane avè nou, avè lasosiyasyon Twòp Vyolans. Alò, lafanmi, kijan nou? Ben, nou la, nou la, nou la, nou jisteman soti de reyinyon ke minis Loutremer, Olivier Boudéla ke mwen. Oui, vas-y. Voilà, donc on est là, on sort de la réunion avec la ministre de l'Outre-mer, avec Olivier Boudet qui était là aussi. Donc la vidéo que vous venez de passer, en fait, c'est un moment chaud, parce que nous avons écrit à cette ministre qui était de passage sur notre territoire, soi-disant pour régler, en tout cas tenter de régler la crise Covid-19 qui sévit sévèrement en Guyane. Et après avoir fait un mail il y a 48 heures, un courrier il y a 24 heures, eh ben, i pa té aparaman an kapasite, an volonte di reponn nou. Donk, kòm nou té save ki té ka pase adan oun medya lokal bomaten, donk nou fè oun ti akèy, nou fè oun ti akèy, oun ti bonjou, pou esplike pozisyon Lagiyàn epi sitou le respect exigé par les Guyanais, par l'État et ses représentants. Dakò. Alò, èske i resevwè zòt, finalman? Wi, wi, wi. I resevwè nou, hein. Ah oui, et puis d'ailleurs, en fait, là, il y a eu une vidéo qui était avant qu'elle aille en rendez-vous, justement à l'émission. Et là, i soti, i ba nou konfirmasyon di sa randevou-a qui est confirmé ensuite par mail. Donc, ils ont confirmé ensuite le rendez-vous. On sort de ce rendez-vous à l'aéroport. Donc, on a fait un 16h, 17h30, où nous avons pu, au nom, en fait, Twòp Vyolans fait partie du collectif Mayouri Santé Guyane, avec plus de 20 entités, aussi bien associations, syndicats et partis politiques. Donc, la société civile, hein, guyanaise. Donc, et aujourd'hui, face à la situation Covid-19, au 13 mai, on était à 160 cas. Et aujourd'hui, en juin, nous sommes à 2800 cas, avec des cas qui partent en Martinique et qui partent en Guadeloupe. Donc, derrière, la situation est totalement pas gérée par l'ARS Guyane, qui est normalement en responsabilité. Donc, on a pu dire ce qu'on avait à dire sur les insuffisances et le manque de moyens qu'on subit depuis ce moment-là sur cette crise. Donk, lafanmi, jòdla, zòt a 2800 ka. 2800 cas, 15 personnes en réanimation en Guyane, enfin 11 personnes en réanimation et quatre parties en EVASAN, deux qui doivent partir apparemment, enfin c'est la catastrophe. I dekonfine nou le 11 mai e i pa òganize kò pou nou gen mask an kantite. Aprezan, se mask-la ka rive. Aprezan, swadizan, nou gen plis de 800 000 mask, me kote se mask-la te ye, jisteman, pou pwoteje lapopilasyon? Ojòdi, i ka anonse nou, ben, an reyinyon, i ka di nou ke i kapab fè 850 tès pa jou. Mon frère, s'ils ont fait lundi 40 tests, c'était beaucoup. Si yo te fè 200 tests pandan tout la période de mai, a te bokou. E kan nou ka pale tès, a pa tès pou fè moun plezi. a moun ki gen senptòm e ki pa ka teste pou yè pe izole yè kò epi pwoteje yè fanmi. Alò, pandan ou an dirèk la, lafanmi, tout moun-la ka gade, tout Lakarayib, tout Lafrans, tout lemonn antye. Ki sitiyasyon a Lagiyàn jòdla? Eben, aujourd'hui, nou gen kanmenm on ti chans. Se ke anlè se 2800 ka, finalman, an reyanimasyon, nou pa gen, si ou le, nòmalman, la pwopòsyon ki Lafrans te gen. Donk sa, nou pe di erezman. Men jòdla, sa nou le ke Leta konprann, e la, aparaman, minis de l'Outre-mer pote nou enfòmasyon, se ke si deja a 15 ka de reyanimasyon toujou ka fè Evastan, e an plis de Evastan, de ka Covid-19 ki yè ka voye swa an Matinik, swa an Gwadloup, donk elwanye di yè fanmi, donk ke pa tje pwoblèm, paske se moun-la ki ka mouri, nèf mò an Giyàn aujourd'hui, a de moun ki pase pa la reyanimasyon an majorite. Donk, isi-a pe fatal pou se moun-la. Donk, kisa nou ka fè pou lafanmi? Kisa nou ka fè dèyè pou se moun-la ki ka pase an reyanimasyon e ki pe mouri malerezman? Donk, la, jòdla, sitiyasyon-an, se ke erezman, i pa gen kanmenm pa tje moun an reyanimasyon. Men nou le ke jisteman, yè òganize yè kò, e a sa yo ka koumanse fè, òganize yè kò pou jere logmantasyon de ka, paske an plis, a yè ka di ke nou pik poko rive, i ke rive dan 3 simenn. Donk, imajine to kò, mon frè. Donk la, zò po menm o pik. Alò, se enpòtan pou tout moun ka swiv nou. Pik-la, yo jije ke pik-la, se ke dan 3 simenn. Yè jije ki pik-la, i ke rive dan 3 simenn. E a pou sa, la, erezman, yè fini pa tande nou apèl, e nou apèl a lèd, e nou apèl a plis de mwayen, ki fè ke la, eben, yè gen 3 simenn pou òganize yè kò, pou fè monte kapasite reyanimasyon-an, pou bay nou tès. La, nòmalman, dan 2 simenn, Lagiyàn ke an mezi de fè 1500 tès an plis. Donk, a sa nou mande, paske kan se moun-lan malad, a pou yè save di kisa yè malad, e pou yè pe izole yè kò, kòm ou di talè. E an fèt osi, mwayen pou fè laprevansyon, pou jisteman se asosyasyon ki ja fatige, paske yè ka ize yè. Alò, an Frans, yè ka esplike nou ke anlè se asosyasyon sèlman ka repoze laprevansyon e le respè dè jès baryè, franchman. Dakò. Donk, alò, nou mete tou sa o kalm. Lafanmi, minis-la, ki repons i ba zòt, konkrètman? Donk, minis, sa i di nou konkrètman, se ke jòdla, nou gen 15 lit de reyanimasyon. Trè rapidman. A konbyen lit? 15 lit zòt ni pou tout Lagiyàn? Se sa? 15 li? Wi, mon frè, a sa, wi, mon frè, a sa menm. 15 li pou tout Lagiyàn? Wi, mon frè, se byen sa. Woy, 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 woy. An ka espere ke tout moun ka koute nou la byen konprann. Lagiyàn ni yenki 15 li reyanimasyon. Waw. 15 li reyanimasyon. E kan nou ka pale, jisteman, pou nou frè ke swa Lamatinik, Lagwadloup, pou yè konprann di kisa nou ka, di ki kote nou ka soti. Lagiyàn pa gen youn sant ospitalye inivèsitè. Anyen, nou pa gen sa. E donk, nou gen 15 lit reyanimasyon a Kayèn, o Char. E nou gen osi, la, yè rive fè sèt lit an plis, la, deja, Saint-Laurent-du-Maroni, à 2 heures de route de là, 2 heures et demie de route de la Guyane, de Cayenne. Alò, atann, mon sè, atann, mon sè, pou nou, atann, atann, nou pa kay two vit pou nou pe byen fè yo konprann. Dakò. Alò, zòt ni 15 li reyanimasyon a Kayèn, e yo rive rajoute sèt li reyanimasyon a Saint-Laurent-du-Maroni, ki a 2 è, 2 è 30 de Kayèn, se sa? Oui, tout à fait. Donk, zòt ni 21 li an tout, se sa? Voilà, tout à fait. Et attention. E zòt a konbyen an Giyàn? Ni konbyen dabitan an Giyàn? An Giyàn, nou apeprè 350 000, sèten menm ka di non ofisyèl 400 000. Ant 350 e 400 000. OK. Voilà. Alò, eskize mwen, mwen ke klarifye bèt-la pli klè. Eskize mwen, paske mwen te anlè Covid-19. Pa ni pwoblèm, pa ni pwoblèm, vas-y. I gen. Voilà. Aujourd'hui, au centre hospitalier de Cayenne, le CHAR, le centre hospitalier de référence, on a aujourd'hui 15 lits dédiés à la réanimation Covid-19 et 15 lits non Covid-19. D'accord ? Ça, c'est ce qu'on a aujourd'hui. Les 15 lits dont je parlais, c'était du spécial Covid-19. Atann, lafanmi, an ka make sa byen. Atann, atann. 15 li réanimasyon covid. E 15 li. Voilà, c'est ça. E 15 li pou réa nòmal, OK. Dakò, paske nou gen la deng, nou gen dòt maladi. Wi, wi. Donc, 15 lits pour le non-Covid. Ça, c'est à Cayenne, au centre hospitalier de référence. D'accord ? Nou gen dezyèm centre hospitalier ki a Kourou, paske nou gen twa. Wi. A Kourou, yo pa ka fè réanimasyon menm. Pa ni réanimasyon Kourou. Ah ouais. Pa ni réanimasyon Kourou. Kourou est à peu près à 1 heure, 1h15 de Cayenne. Paske mwen ka pale di sa pou nou rann nou kont sitiyasyon sanitè peyi-a. Answit, nou gen Saint-Laurent-du-Maroni, nou gen le CHOG. Le CHOG, jòdla, gen yon kapasite de sèt li réanimasyon ki ka fè covid ke non-covid. Donk, yo pa kapab di nou konbyen pou covid, konbyen pou non-covid. Mé sèt li réanimasyon o total. Mi réyalite a la Guyane. Dakò ? Voici la réalité. Pou 350 000 moun. Donk, sa i di nou, i di nou ke trè rapidman, i kapab monte 15 lits de plis a Cayenne. Dakò. Pou sa, yo ja gen materyèl, sa yo bizwen a resous, yo bizwen medsen, yo bizwen enfimyè spésyalize an réanimasyon. Sa yo ka chèche, nòmalman, yo di yo ka pase kandidati de la réserve sanitaire. Yo di nou, konsi, bon, mé sa ka fè 2 mwa nou ka tande ke nòmalman, nou pou monte, en, mé nou poko monte. Donk, 15 lits an plis a Cayenne, trè rapidman. Dakò ? I pa ka ogmante a Saint-Laurent, i pa ka ogmante Kourou, i pa pale nou di sèt lòt komin-la. Donk la, trè rapidman, 15 lits de plis. Son objektif, i ka travay. Donk la, sa ka fè nou 45 lits de réanimation à Cayenne. Dakò ? Mwen te di 15 plis 15 plis 15 mentnan. Sé sa. Tèlman prévizib. Son objektif, a ki answit, la, yo ja ka travay. Yo poko ba nou 15 de plis, en. Mé yo ja ka travay pou fè monte 15 de plis ankò pou nou atenn les 60 lits de réanimation à Cayenne. Mé sa nou di, sé ke sa byen joli, mé nòmalman, la, jòdla, jisteman, o nivo sanitè, ke kriz Covid-19, kòm nou ja monte 2800 ka, kòm nou ja gen nèf mò, kòm nou ja gen 15 moun an réanimasyon, enben, nòmalman, sé 15 lits de plis la, premyè etap, i te divet deja sòti. I te divet deja la. Sé vré. É nou pa genyen. Alò, lafanmi, pandan ou an dirèk, ka ou te anvi di popilasyon-la, ka ou te anvi di tout sé moun-la ka koute nou, ki mesaj ou te vle voye ? Enben, sa nou lé di, sé ke deja, on gran mèsi pou la popilasyon matinikèz, paske sé kat premyé malad-la, nòmalman, yo pati an Matinik. Donk, on gran mèsi pou sé swanyan, pou la popilasyon matinikèz ki ka resevwè nou konpatriyòt, é ki ka pran yo an chaj, é ki ka swanyé yo. Donk, on gran mèsi. É answit, nou te ké lé di, jisteman, nou frè ke sè é sé Gwiyanè-a, ke a pou nou vrèman dign, ke fyè di nou. Paske jòdla, sa pa nòmal, sa nou ka viv. É yo ka fè nou kwè ke si nou lave nou lanmen, si nou respekte jès baryè, é sa a pou nou fè'y, paske i enpòtan. Mé a pa yenki sa bèt-la ki ké sove nou. Il faut aussi ke yo an mezi di swanyé sé moun malad-la. Paske ké gen moun malad, yo pé ké gen 100% réyisit. Jòdla, nou gen dé militè, dé polisyé, dé ponpyé, dé ajan de la komin, dé senp sitwayen ki touché pa le Covid-19. Sa maladi-a pa ka chwazi moun i ké touché. Donk, jòdla nou ka di ke a pou yo, sa nou di, pou yo ba nou lé mwayen di fè fas a sa kriz sanitè-a, épi ke yo arète manti, paske finalman a manti, lè ou ka di nou gen 1 mwa ke ou ké préparé etap, sa direktris l'ARS la Guyane, Madam Clara Debord, lè ou gen 1 mwa, vwa 2 mwa, ou di nou ke ou ké préparé bèt-la an etap, é ke ou ké ba ou lé mwayen de jisteman mété lit réanimasyon-la, finalman, i pa la. Donk, sé ke ou pa fè ou travay oubyen ou manti pou nou. Donk, vwala. Ke nou fyè, dign é ke nou milite. Paske jòt bomaten, ni bokou ki ka di ke wi, mannyè-a pa bon, nou virilan, nou ka pale fò, mé nou pale janti pandan dé mwa. Kolèktif Mayouri Santé Guyane, ében, nou fè en référé pou déja alète, pou demande plis mwayen. Sa té fen mas. Débi avril, nou fè-y. Ansuit, nou fè en kouryé fen avril pou di, bon, wi, nou bizwen mwayen, nou pale, nou fè réinyon, nou fè pa tjèbèt. A pa pou sé moun-la krè ki nou yenki rivé la, paske té gen minis, épi nou fè en kout san. Non, sa ka fè two lontan nou ka pale, nou ka éséyé konprann tout moun. Pou jòdla, nou ka wè ke an en wikenn, an en wikenn, on est passé de 5 morts à 9 morts. Alò, lafanmi, dènyé kèsyon-la an ké pozé-w, sé ke, alò, nou pale dè Kayèn, nou pale dè Kourou, mé a la kanpagn, kijan sa ka pasé pou tou lé tribi? Èske kowonaviris-la ka touché tout moun-la? Ében wi, paske an plis, nou gen les frères et sœurs de l'intérieur. Voilà. Les Camopi. Les Camopi, oui. Communes de l'intérieur, le Haut-Maroni. Le Haut-Maroni, oui. Au début, il y avait aussi dans l'Est Saint-Georges qui a été touché. É a sa nou di osi, si nou ka fè évakuasyon sanitè déja pou Kayèn, sa nou ké fè pou nos frères de l'intérieur? Paske jòdla, pou to sav ke si gen moun malad dans les communes de l'intérieur, a sa mwen di to, nou gen twa sant ospitalyé an Giyàn. I dan Lwès, a Saint-Laurent, i dan le littoral, a Cayenne, é i a Kourou osi, littoral. Donk, nos frères de l'intérieur-la ja déja mal sèvi o nivo sanitè. Yé pa gen lopital. Donk, yé menm, a rapatriman ké Dragon 973, pou yé rivé Kayèn, pou yé swanyé yé. Donk, jòdla, a menm bèt, nou té di bèt Briga pou yé gen dé dépistaj dirèkteman dans les communes. Dirèkteman, pou yé dépisté yé, pou nou sav si, jisteman, viris-la ka sikilé ou pa. É donk, mé pa kont, nou pé di ke a chak fwa, i té touché Apatou, i té touché Saint-Georges, a chak fwa, bon, ben, tout komin-la, anfen, laplipa, i gen bon patjé moun ki tèsté, yé izolé yé, é dikou, nou rivé, kouman di sa, jéré é fè an sòt ki bèt-la pa pwopajé twòp. Mé kan to ka wè ki nou a 2800 ka é ke Kayèn ja sibmèjé, kouman nou ké fè pa rapò a lentéryè, éfèktivman? Mé nou ka véyé sa de prè. É pa ègzanp, dan le kolèktif Mayouri Santé Guyane, dont Trop Violence ka fè pati, i gen kat pòtpawòl, é youn di sé pòtpawòl-la a nos frères amérindiens, youn chèf de vilaj a Kourou, jisteman. Dakò. Alò, lafanmi, ou ni niméwo an mwen, dépi ou bizwen biten, zò bizwen biten, zò ka kriyé paske sé enpòtan, nou pa ka lagé nou. Dakò? Dakò. OK. Oui, y a pas de problème. Pa ni pwoblèm. Gran mèsi an tou ka. Pa ni pwoblèm. Pou lapawòl é pou nou èspliké sa. Mèsi. OK, pa ni pwoblèm. Mèsi. Ében vwala, télévizyon pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètouné. Lanmou! Bonjou people, ében nou de rètou. Nou ka voyé on gwo, gwo, gwo fòs é kouraj, lanmou pou Lagiyàn. We are one people, sé ansanm, ansanm pou nou mèt nou ansanm. We are one family, nou tout sé menm fanmi-la. Nou ka pran prèmyé apèl, 05 90 96 10 10. Alo? Ében vwala, alò, zòt tann, en? La sé lavérité, sé Effets Spéciaux, nou té an dirèk èvè yo. Donk zòt tann konbyen li, malérèzman, sèlman ke yo ni, en? Zòt tann lavérité, lé vré chif. Zòt konprann poukwa jòdla yo té oblijé yo kontak a minis-la. Paske vrèman, il y a urgence. Je dirais même, il y a plus qu'urgence. Nou ka pran on apèl. Allô? Ouais, bonjour. Bonjour, tu nous appelles d'où? Du Lamentin. Mé lafanmi, konsi ou fatigé, ou té ka dòmi? Mwen té ka dòmi, sa ka fè an lapenn pou Lagiyàn. A bon, dakò. A ben, ou an penn, OK. A ben wi, mé nou osi, sa ka fè nou lapenn. Lè ou ka tann lavérité konsa, lafanmi, ou ka tann ke sa sèlman li de réanimasyon ke yo ni. Ka ou anvi di yo an dirèk, lafanmi? Ou ka kriyé de ki koté? Mwen ka kriyé di Lamentin. Mwen, ka an pé di yo fòs, paske mwen menm ka an pé di ankò, an pé pa di ayen ankò, Chika. Mé pandan an dirèk, voyé on fòs é kouraj ba yo. Mé mwen sé fòs é kouraj an pé voyé tousèl ba yo. An pé pa di ayen ankò. Sa ka fè an lapenn, mé que voulez-vous? Mèsi, mèsi. Penn ka trapé. Se vre. Alò, ki prenon a'w, lafanmi? Jocelyne. Jocelyne. Wi. Alò, comment ça va? Comment ça va de ton côté? Eben, sa va, chika. Bon, dimanch, ou kay vote ou pa? Eben, sa va. Eske ou kay vote dimanch? Ou kay vote ou pa kay vote? Pou sav. An se moun Lamanten, an se moun Lamanten. E Lamanten, ou pa pri an pyèj la, o. Eske pyèj la te bon? Hein? A, mwen ka mande poukwa yo pa menm fè vòt la Lamanten. Hein? An pa konprann. An ka mande poukwa yo pa refè vòt la Lamanten. Men non, i ja fèt, i ja fèt, hein. A, men man poze'w an kòl, an poze'w an pyèj ou pa pri adan, premye tou. Hein? Alò, lafanmi, kijan ou viv Covid la? Kijan vou viv Covid la? Paske fò nou fè atansyon, se poko fini, hein. Kijan ou viv peryòd la sa? An viv li byen, chika. An se on moun i pa sòti. An te ka sòti yenki lè dimanch mwen te ay danse konpa mwen. Alò ki fè an rete konfine. Dakò. Yo dekonfine chika, an konfine toujou chika. Redi yo sa ankò. Yo dekonfine, an konfine toujou chika. Donk sa vle di ou a kaz a'w? Mwen a kaz an mwen, an pa sòti chika. Men lè ou kontre an moun an lari la? Mwen chika, an ka pase lwen a moun, mwen pa ka sòti. E si moun la di, alors, ça va, ma chérie? Ou ka di, oh, just ba ou ye, rete'w lwen. Pa bo mwen. Ou ka bo'y, ka ou ka fè? Mwen menm pa bo pon moun chika. Pa ni bizou? An pa ni cheri. An pa ni cheri mwen bo non plis. Di yo boure bourèt a yo, mwen ka boure ta mwen. Atann, ou pa ni cheri? Mwen ka fè bèl. Men lafanmi, ou pa ni on ti cheri, on ti doudou, on ti sucre d'orge? An pa ni ayen. On ti myèl? On ti douslèt? Ayen chika, an ka kouche andan kabann an mwen, lè kat fè gran ouvè. Wou! Wè, pa ni pon moun ka ba'w pon koupye, pon moun ka tounen, pon moun pa bave si'w, pon moun pa pete si'w, pandan ou ka dòmi, ou ka dòmi. Eben, ou ja konnèt chika. Alò, ka ou di, chak moun boure, reban mwen fraz la, chak moun boure bourèt a yo, kijan ou di sa? Chak moun boure bourèt a yo. Alò, lafanmi, ou ka... Chak moun boure bourèt a yo. Lafanmi, ou ka di mwen, ou vle pa pon doudou ankò? A lajan mwen chika, ka ka fè doudou ankò. An ja bat tamtam, an ja debat tamtam, ka ka bat ankò. Woy, woy, woy. Ou degoute de doudou? Mwen menm, mwen pa pi alèz an ki sa chika. Lè ou an fèmen pòt an mwen a lakle, pòt an byen fèmen. Pa ni misye ka di'w konsa, wè, anfen, o lajan mwen, ki biten, ah. Eben chika, se sa an vle pa la kaz an mwen. Paske an fè on kaz, an gen lajan a chouval, lajan a kazino, an vle pa pon moun nonm vin di sa kaz an mwen. Atann, atann, an pa konprann. Reban mwen dans l'ordre ou dans le désordre. Ou fè kaz la yenki evè lajan a? Chouval e kazino. Reban mwen dans l'ordre ou dans le désordre. Ou fè kaz la yenki evè lajan a? Chouval e kazino. Ay, way. Ou sav yè? Ou sav, èske ou gade emisyon an yè? Èske an gade chyen yè, evè manman yè? Non, a pa te yè, chyen te la. Chyen te la lendi, yè te mawdi. Èske ou vwè lè Chichi ban mwen kete la dans l'ordre? Ou pa gade? Lè an mande Chichi le numéro, i ban mwen kete la dans l'ordre. Ah bon? Bon, sa ka ki fèt? Sa ka ki fèt? An pa'y jwe. Ah, donk. E ban mwen an dirèk, en. Wi. Mwen pa jwe sa ankò. Ou konprann? Mwen pa jwe ankò, paske sa an te pou ni, an ja byen ni. An ba chak timoun an mwen, an fè sèt timoun, an ba yo on chanm a kouche, on salon, on sal a manje, tout. Ou arete jwe, lafanmi, ou arete jwe. Men mwen arete jwe, tout timoun ja pati chika. Men se vre osi paske fò di'w on biten. Fò di'w on biten. Labitid ka vin on vis. Alò se byen ke ou arete jwe. Eben, mwen menm pa jwe sa ankò. Dakò. Eben, lafanmi, nou pase on bon ti moman, nou ri, nou ri, paske fò nou ri. Ni de moun ki strese, ni de moun ki pa ri. Men nou ja anvi, monchè. Sargas si nou. Covid-19 si nou. La brume de sable si nou. An di se moun-la pa pè la brume de sable, se farawon-la ka voye sab-la pou fè nou pa oubliye la nou sòti. Se on mesaj ka sòti depi an Ejip tou. Ou vwè, brume de sable la, sé on mésaj ki ka fè pasé la, o. Pa okipe ou. Amen. Pi bèl la dèyè. Woy. Bam, bam. Bam, bam, boum. Enben, OK, lafanmi. Sé pou pilo jòdi la chika. Moun la di mwen two malpwòp. Atann, lafanmi, ou sav on biten? Kon ou di sa, kon ou di sa, an ké renmèt pilo jòdi. Ou vwè sa? Kilòt a moun atè la, string! Mé string ki pa menm lavé, ou. Ki vlé di, èskè moun la pa pè yo fè-y lèmal avè string la sa? Si ou vwè sé tan avan, on moun twouvé string la sa. Lè ou vwè moun la pran string la, mèt string la, bon, an pa di twòp biten. Lè ou gadé, ou konn twouvé ou ka maché an lari la, pa avan, ou konn monté, désann, tout, ou konprann sa an ka di, lafanmi? Ou konn twouvé ou ni on koulan enfènal. Ay, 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 an pa té vé di sa, mami. Yo konn ba-w on koulan enfènal, ou. Èskè yo konnèt ka ki on koulan enfènal? Mwen menm, moun la two malpwòp toupatou, toupatou. Kijan, pétèt kè yo pa aprann li sa. Yo konnèt byen ka ki on koulan enfènal. Dèsou a-w, dèsou a-w, ou pa lagé nenpòt koté, jan moun la méchan, jan moun la. Moun la two malpwòp. Moun la two malpwòp. Mwen ka di kon on bon vyé kilòt a-w, mèt sa dan on saché poubèl, mété sa an poubèl. Mé ou oblijé lagé kilòt a-w. Mé déja pou pé la, ou pa jété on kilòt konsa, ni dé biten a favè jété kilòt la. Mé yo pa palé lé granmè-w, yo pa palé lé granpè-w, yo pa palé pon moun. Ou ka jété swè a-w konsa ozòdi, ou ka fou ozòdi alò. Apré ou ka mandé, mé ka i rivé mwen? Poukwa sa mé arivé? Poukwa, poukwa? Mé poukwa, poukwa? Mé ou pa fouré swè a-w, transpirasyon a-w ozòdi konsa, monchè. Yo pa té ni mami pou palé ba yo. Yo pa ni papi pou palé ba yo. Yo pa ni lézansyen pou montré yo ka pou fè, ka pou pa fè. Lè ou jété transpirasyon a-w ozòdi la, ou ka fou ozòdi. Èspliké yo sa, lafanmi. Ou ka vini, ou ka lavé kilòt a-w, èvè ou ka mèt sa anba an kabann. Bon, pa ken ki ay jété kilòt a-w sal konsa, o bò lari pou tout nonm ka vwè. É si, bon, byenveni aprézan, chika. On nonm i fè sa èvè-y. É kilòt la sal anlè-y. É nonm la vin kité-y. Enben nonm la ka di, gèdé, enben, ba an pété ren a-y èvè-y, ba-y kenn fou-y on koulan tap la, on balon chòs pison, biten entènasyonal pa géri menm. Woy, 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 woy. Nou pa ba yo twòp, nou pa ba yo. On koulan entènasyonal. Ay, ay, ay. Entènasyonal. Sa pa géri, ou pé vwè tout dòktè ou vé, ou pé monté désann, lè ou vwè ou ni sa. Bon, brèf, brèf, hein. Nou pé rantré twòp adan sa, mé yo ka ba-y on koulan kodé la, ou Way, way, way. Pa bay tout lé mo. Nyenyen menm pé vlé vwè. Mouch la sé, mouch la ka kaka anlè sé vyann la menm pé vlé vwè ankò. É chika ka lésé-w kay dòmi. Mé an ka di-w on biten. Wi. Lè an vwè kilòt a moun an lari la, an di, ay, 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 an kriyé Mari Jozèf, an kriyé tout lé sen, pa ou, an kriyé Sen Kristòf, an kriyé Sen Bènwa, an di, mé sé timoun la pa sav si sé on timoun, si sé on granmoun, ki moun ki fè sa. An rèvwè kè ankò i té taché, an di, woyoyoyoyoyoyoy. Pa fè sa, tout moun ka gadé nou, pa fè sa, atansyon, pa fè nenpòt biten. An ka mandé chika, poukwa on nonm fanm la lésé pa pasé, pa vwè kilòt la sa la pou i pété ren a fanm la sa? I té aprann li kèskè sé ki ékri dan Labib. Pa jété kras a-w konsa, ou two malpwòp. I maké an Bib la, pa jété kras a-w? I pa maké dan Labib, mé an té, si ou vwè sé mwen i té on nonm. Wè. An vini, an té on nonm. An kouché èvè fanm la. An vin lésé fanm la. An ka pasé, an vwè kilòt a-y konsa o bò lari la. Sèlon sa fanm la fè mwen, an ka vini, an ka pran kilòt la, an ka gapé-y èvè-y. Fò pa ou jété kilòt a-w. Mé ès sa pa pétèt on boug ki pasé kilòt a moun la pou fè sa? Tout sa pétèt ladan. Osi, hein. Paskè kilòt la sa, fò nou fè ankèt si-y. Pétèt kè sé moun la ki jété-y, mé èskè a pa on moun ki pasé, ki pran kilòt la, fè travay a-y, fou-y ozòdi la? Tout sa pé posib adan. Yo ka volé kilòt a moun osi, wi. Sa se peut osi, mwen menm. Fò kriyé enspèktè Colombo ou enspèktè Gadget pou nou pé gadé sa, paskè. Kriyé enspèktè Gadget, i ké di-w. Paskè sa pé èt dé ka. Swa sé moun la ki jété-y, swa sé on moun ki volé-y, ki jété-y, ki fè travay a-y jété-y la. An pa sav. Antouka, i té adan on kat chimen. Woy! Sa ou kay ka rivé fanm la sa konyé la sa, sé wakalimaso domo toka. Woy! Pou. Bon, anfen. Enben, nou ka remèsyé-w. Dakò? Boudoum. Nou ka pran lòt apèl. Paskè efektivman, nou ka di dèpi yè ke sé pétèt sé on moun ki jété, i jété biten konsa, mé pétèt osi sa pa li. Pétèt ke sé pa inadvètans. Ou konprann, non? Kan moun volé kilòt a moun-an, anfen, antouka, i dan zòzilè-a, pa sav. Alò, pa pè kriyé nou, 05 90 96 10 10. 96 10 10, kriyé nou. Alò, nou ni onlo biten a rakonté zòt, nou ni onlo sipriz, nou ka pran apèl toujou. Alo? Alo, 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 alo? Alo? Bonsoir, tu nous appelles d'où? Peti-Bou, Peti-Bou, Gwo-Jòj. Ay, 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 moun an mwen. An sonjé-w, an sonjé-w. Bonmaten, té ka palé dè-w. Wè. Bonmaten, té ka palé avè kolèg an mwen, an nonmen non a-w. An di, a, Man Jòj. Way, way. Alò, Man Jòj. Wi, Chika. Nou ka koumansé fò. Kan ou di mwen simenn dènyè. Simenn dènyè, lè ou kriyé mwen egzaktèman mèkrèdi dènyè, ou di mwen konsa, lè ou vwè on mò. Èskè ou pé répété sa a la repriz? Mò pa ba-w biten a-y, pa pran-y. Woy, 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 an pati ankò a la repriz. Redi sa ankò. Lè ou vwè on mò pa ba-w biten a-y, pa pran-y. Redi sa ankò. Lè ou vwè on moun mò, i pa ba-w biten a-y, pa pran biten a-y. Bon, é a la repriz, lè ou vwè on moun mò pa ba-w biten a-y, pa vann biten a-y. Pa vann biten a-y. Redi sa ankò. Wi. Redi sa, Man Jòj. Lè ou vwè on moun mò, i pa ba-w biten a-y, pa vann biten a-y. Redi ankò. Lè ou vwè on moun mò, i pa ba-w biten a-y, pa vann li. An chair de poule. Anyen, pa pran biten a-y. Alò, Man Jòj, ou kriyé mwen, ou kriyé mwen mèkrèdi dènyè, ou di mwen pawòl-lasa. Ou di mwen Chika di yo, lè on mò pa ba-w biten a-y, pa pran-y, pa vann li. Poukwa? Èspliké yo poukwa. A ben, Chika, paskè ou pa save sa mizè moun-la vwè pou i té achté biten a-y. Lè ou vwè on moun lésé on mòso tè, é ou vann li, lajan-la pa pwospéré-w anyen. Paskè ou pa té ni dwa vann li, piskè ou pa swé pou ou té tini-y. A pa ta-w. Wi. Moun lontan di-w konsa, lè ou vwè yo lésé on biten ba-w, pa vann li. Menm jan ou vwè, si ou vwè yo lésé malédisyon ba-w osi, Chika, sé ke malédisyon sétyèm jénérasyon. Alò, Man Jòj, koupé son a télé-la, koupé son a télé-la, paskè nou ka tann vou twòp dé fwa. Pou nou pé palé byen. Bésé télé-la. Bésé télé-la, mété o minimòm. Palé yenki an téléfòn-la. Wè. Alò, ou ka di si sé malédisyon yo lésé ba-w, ka i ka fè? Ban nou-y. I pa ka pwospéré-w anyen. Si ou vwè mò-la ba-w biten, ba-w li, a, ou ké viv. Mé si ou vwè i pa ba-w li, i ké fin an, gadé, sé kòmsi diré on moun fè on aksidan, Léta ba-w lajan. Mé ou pa fè anyen ba-y, lajan-la ké fin an men-w. Kouté byen ka an ka di-w, an sé on vyé moun, kouté byen ka an ka di-w. Woy, woy, woy. Lajan-la, lajan a mò-la ké fonn an men-w. Bien mal acquis ne profite jamais. Ne profite jamais. Redi yo, ay, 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 Man Jòj, an frison, an frison, kò mwen ka graté mwen. Wè. A ben, an ka di-w, Chika, pou sa ou montré la, bonmaten, mwen ay gadé sa. Wè. Pas tout tan, sé tan mwen. Mwen ay gadé sa, mé sé a Gwayav sa yé. É lè ou rivé la, kijan ou twouvé sa, Man Jòj? O, i té ni dé vwati, an vwè sé moun-la kòmsi sé té filmé yo té ka filmé. É sé on chimen ki ni on sité pli wo ki yo, sa Barthélemy, an twa chimen Barthélemy, Gwayav. É ka ou ka pansé dè sa? A ben sa, non-la two gwo, mwen di. É poutan, mè-la éli o prèmyé tou, en. Sé élèksyon, nou pa palé dè mè, paskè kòm sé élèksyon, pou lè sé sa, pa ban nou pa pwoblèm. Mé bon. Wè. Alò, é ka ou pansé pou vwè kilòt a moun ka trennen adan sa? An vwè tout kalité biten la. Chyen mò, chat mò, rat ka goumen monté adan sa. An di-w mwen alé la pou mwen té vwè. Way, way, way. Lodè, santi. Nou pòté prèmyé pri. Way, way, way. Nou pòté prèmyé pri adan sa. Adan la SA. Wè, nou pòté prèmyé pri. Paskè moun-la pé pa, mé gadé chika. Menm chimen-la sa ka mennen-w anlè play Sent-Klè. I ka monté aba otèl Mi-Goyav, mé i ka monté-w asi play Sent-Klè. Alò, pa on moun pa vwè malpwòpté-la ki la la. Si. Oh, oh, nou pòté prèmyé pri. Way, way. Alò, lè ou vwè sa télé-la yè, ou di awa. Wi. Bay gadé ka chika ka montré, nou désann gadé sa. Wi, mwen. É lè ou rivé sou plas, ka ou wè santi, Man Jòj? An pa débaké, non, paskè té ni dé vwati. Té ni on vwati a entèl, entèl té la, é té ni on lòt vwati la. An konprann. Nou gadé, nou gadé. Ah, té ni on médya ka filmé la? Wi. Té ni on lòt télé ka filmé? Té ni on moun, té ni dé, yo té a dé. Ou vwè sa? Ou vwè sa, mi konsa chika ka sav dé biten. An sé moun a pèp-la. Ah, télé ka vin vwè, dépi tan sé la, lè ka filmé. Moun, ah! Ou sé bay lavwa. Ah, té ni dé télé ka filmé, Man Jòj. Wi, té ni biten la, té ni aparèy la. Ou konprann? Ou vwè? Ou sé on bay lavwa. An konprann? Wè, té ni moun la. Wè. An konprann? Wè. Aben, chika, an ka ba-w fòs, an ka ba-w kouraj. Dakò, lafanmi. Wè, fò-w bokou, bokou, bokou dè fòs é bokou, bokou, bokou. Ében, mèsi, Man Jòj, an toujou kontan tann vou. Wi. É an ka di-w. É ou ké di Ibo Simon. Wi, Ibo, voyé on mésaj ba-y an dirèk, voyé on mésaj ba-y. Gwo Jòj ka voyé bonjou ba-w. Palé ba-y an dirèk, di Ibo byen, Ibo byen, palé ba-y. Ibo byen. É Ibo, an ka chanté on biten ba-w, même si je dois mourir un jour par vos mains criminelles, j'ai pas peur de la mort. C'est peut-être mon seul espoir. Ibo. Boum! Pa ni moun kon-w ankò asi latè apré chika gwa vin an gran pa, mé chika. Wi. Maré ren a-w, fè kò-w dilyè. Dakò. Paskè on lè la ou ké gadé, ou ké vwè bèt a manybèk é ka dansé douvan a-w. Pa okipé-w. Pas Lagwadloup fò. Pa okipé-w. Bon. OK. Alò, an ka ba-w fòs. Mèsi. É an ka di-w konsa, fouté fè. Boum! Boum! Télévizyon pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètouné. Lanmou! Boudoum people, nou dè rètou, nou ka pran on apèl touswit. Alo? Konèkté zòt, konèkté zòt, konèkté zòt. Alo? Wi, ka i ye? Wi, ka i pasé? Ében, sé tou. Ou ka kriyé dè ki koté? Bastè. Bastè, prénon a-w? Silver. Silver, vas-y. Mé wi, sa an kriyé la, sé té pou dézòd-la, tousa. Wi. Sa vlé ni dé biten, bon, tout moun ka gadé tou, mé sa vlé ni onlo sitiyasyon a sa. Sé nou adan, déja, adan biten, an ka voyé on labou asi chimen-la, chimen-la ki adan, ki konsèné la, nou adan péryòd siklonik. Donk, tou sa ki la la, nòmalman, mè-la té dwèt pran dispozisyon pou tou sa sòti la. Déja, moun ka gadé. Adan dézyèm tan, wi, osi, lè ou vwè moun, ni moun, paskè nou ka di nou adan on sitiyasyon a Covid, fò pa ou gadé kochonni a kaz a-w. Moun osi, dé chyen ka pasé, chat ka pasé, é moun ka mèt sa adan saché, é chyen ka déchiré sa. Ou sav osi, ni moun ka fouyé adan zòdi, lè ou gadé, yo konn déchiré saché, èvè tout biten ka biten. Donk, sa ki ni la, konyéla la, sé moun-la ki ka rété adan komin-la, fò ni on kaméra pou savé kijan sitiyasyon-la ka fèt. É osi, adan pli enpòtan la, kè chak mè pran rèsponsabilité a yo, pas moun ka péyé, sa kwa kè an taxe sur l'enlèvement des ordures ménagères. Wi. É fò pa sa rété la. Donk, ni dé konvansyon ki siyen avè dé antrepriz pou netwayé zòdi ki la. Sa sé prèmyé biten ki pli enpòtan, sé kè chak mè dwèt pran rèsponsabilité a yo, é adan chak komin, ni on komité dè vijilans pou véyé sa. Paskè yo ka fè nou péyé lajan é pa ka fè sa rèspèkté. Mé Silver, èskè ou ka vwè ola zòdi-la yé la? Oh, bon, la di sé Goyav. Bon, sa ki chokan, é sé sa ka èspliké onlo moun. Paskè ni onlo moun ki di mwen chika, ni zòdi konsa tout koté. En, sé pa on èskiz. Mé sa ki choké mwen, sé pas zòdi-la i pa kaché. Zòdi-la pa adan zayann kaché dèyè on biten. Zòdi-la, yo mété-y adan stop. Obò lari-la, konbyen mil moun ka pasé pa jou, pou pa di 10 000 moun, i pa jennen pon moun. Pon moun pa fè on WhatsApp, pon moun pa fè on vidéo, pon moun pa dénonsé sa. Ou konprann, sé sa ka jennen mwen. Sé kè zòdi-la, i adan on zòn vizib. I pa adan on zòn kaché. Tu comprends ce que je veux dire, Silver? Non, mé de tout fason, mé sa adan tout komin Gwadloup, sé pa jòdla sa. Non, an pa palé de la komin spésyalman. An ka palé ou pwoksimité kè zòdi-la ni dè lari-la. On kat vwa konsa, ou konbyen mil vwati ka pasé? Zòdi-la stop-la, o lafanmi. Wi, mé ou ka palé de Goyav, mé mwen an pasé Twarivyè, sa choké mwen osi. An pasé Bastè, menm pa menm palé. Ola, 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 sa vlé di ou, Sylvain, ola ou ka palé mwen a Bastè, an pa ka di, an ka répété byen pou moun konprann. An pa ka di kè pa ni zòdi tout koté, sé fo, ni zòdi tout koté. Mé la kanmenm, si ou kapab jété zòdi o bò lari konsa, zyé a tout moun, byento ou ké fouté zòdi adan on wonpwen, ou ké fouté zòdi tout koté. Paskè zòdi-la prèskè an nasyonal-la, o. Wi, mé sé sa an ka di ou, fo nou osi, adan, bon, sa pi bèl biten, sé kè vou, médya-la, Kanal 10 ka vansé, voyé sa alé. Èvè lézòt médya osi, pa ni pon envèstigasyon ka fèt pou fè lé mè pran konsyans ki danjé i ni pou ékonomi a komin-la, pou biten a touris, moun ka pasé adan komin-la. Alò, atann, Sylvain, Sylvain, on biten kè an vé mèt le pwen. An pa vlé vidéo-la pon kont mè. Paskè fo nou osi nou pran rèsponsabilité. An fè vidéo-la, vidéo-la ni ryen a vwè la minisipalité. Paskè a pa mè-la ka jété zòdi-la la. Non, mé anfen, an pa sav, mé an pa kwè. Mé an vé di ou, nou pé pa, nou antankè Gwadloupéyen, ka di kè nou enmé Lagwadloup, vin jété dé machin a lavé, on pakèt chyen mò, chat mò, ankonbran, ni on pakèt biten la, adan on kat chimen konsa. Mé non, sa pa posib. Mé sé jistèman sa an ka di ou. Lè ou vwè, menm lè on moun jété on biten, paskè ni dé moun a kaz a yo pé pa gadé tout biten. Nou, paskè ou lagé sa cho, pon dòt moun pòkò kalkilé kijan biten fèt, paskè sé lè on biten, lè nou vin konnèt sitiyasyon a moun, nou ka di, a, nou pa té savé. Mwen, an byen plasé mwen di sa. An di ou, ni dé chyen ki ka, ni dé moun a kaz a yo pé pa ni, yo ka konprann, lè ou vwè yo di ou vwati-la ka pasé pou ranmasé zòdi-la. Dèmen, yo ka voyé, yo ka mété bò lari-la, é lè ou gadé vwati-la pa ka pasé. É mé lé biten-la sa ja fèt. Donk, le prèmyé biten ki la osi, menm lè on moun jété, paskè nou adan on kat chimen ki la. Sa, nétwayé lari, nétwayé, sa sé wòl a politik a komin-la pou malpwòpté pa. Ou ka gadé, ou ka palé, wè, mé an kat chimen-la, man ja pasé la. Koté, épi tout la, dèyè. Mé ni dé biten ki... Atann, sa nou kay fè, Sylvain, Sylvain, rété ou la, pa rakwoché. An kay rèpasé vidéo-la pou pé byen rèvwè vidéo-la. Atann, an ka rèvoyé-y. Paskè pé pa ni èskiz la. Sa two pré lari-la. Atann. É rété la, pa rakwoché. Rèvoyé vidéo-la. Yes I, people, kijan a zòt? Enben la nou ka twouvé nou ègzaktèman. Fo nou twouvé la nou yé. Alò la sé dirèksyon Bastè. La sé dirèksyon Pwentapit. An ka rèmontré zòt. Dirèksyon Bastè. Dirèksyon Pwentapit. Dirèksyon Bastè. Dirèksyon Pwentapit. É gay sa nou ka vwè. Sa maléré. Sa ka fè lapenn. Gay sa. Gay sa. Gay sa. Chat mò, chyen mò, machin a lavé, tondèz. Zòdi. Zòdi. Gay zòdi ki bò lari-la. Tout moun-la ka pasé la. Pon moun a pa, en. Gay sa sal, sa dégelas. Lenj. Kilòt a moun, et cetera. String. Gadé. Tout kalité biten la. Lodè, sa ka santi. Gay la, yo ouvè déchaj a syèl ouvè. An ka sòti Kapèstè, an ka vwè sa, an di non, tchika. Fo filmé. Fo filmé sa paskè, awa, sa enposib. Sa enkwayab. O bò lari-la, o bò lari-la konsa, gay sa, mésyé, gay la nou yé. Dirèksyon Bastè, dirèksyon Lapwent. Gay sa, gay zòdi moun ka lagé la. Oh, ça fait mal, ça fait mal au cœur. J'irai en français, c'est vraiment navrant. Comment on peut faire ça ? Oblijé mèt sa télé-la. Kijan yo pé fè sa ? Apré sé menm moun-lasa ki palé nou de l'amour de la Guadeloupe, l'amour du pays, et cetera. Gay sa. Sa ka santi. Wouh ! Ah, bèrk. Gay sa pi bèl. Gay sa, mesyé. An bò lari-la. Kòm dé, kòm dé, kòm dé. Voici la triste réalité de la Guadeloupe. Gadé ankò. Dirèksyon Bastè. Dirèksyon Pwentapit avan radaw-la. Bastè, Pwentapit avan radaw-la. Ola nou yé? Bastè, Pwentapit avan radaw-la. Gay sa. Mi travay a yo. Voici la Guadeloupe. Arété palé, an pa babyé, mé gadé, konstaté pa zòt menm a zòt. Sa san pa trè bon. Oh là là. An pa palé ankò, gadé, konstaté. Que dire, que faire ? Qui sont les coupables ? Mi péyi-la. Mi tris réyalité a péyi-la. Poudoum, alò Silvè, ou la toujou? Wi, an la, an ka kouté'w. Alò, ou vwè, sa ka jéné mwen. Sa lari-la, zòdi-la, prèsk pa ni menm mwayen pasé ankò. Ou té sé jou-la, yo konn bloké chimen-la avè zòdi. Ou sav, on biten an kay di'w, en. Pétèt ou vwè sa la, sa ka fè plis ki 2 simenn sa la. An ka di'w ankò. Ni plis de 2 simenn ke sa la? An ka di'w ankò, sa la, sa fè plis de 2 simenn. An ka di'w on biten, pi, non, mé pa kont la, mwen adan on biten, on sitiyasyon pou déja nou save kijan pou péyi an nou vansé. I ni on biten ki an pa vlé konprann, an pa ka èspliké pon moun. Si la i jété la, an pa sav kijan i fè jété pou biten. Mé i ni on biten ki senp. Si nou ka palé ékonomi, nou ka palé touris, nou ka palé pou Gwadloup bèl, Gwadloup bèl, zo bit kate jan dè bèl fraz moun pa ka fè. Chak moun dwèt rété adan rèsponsabilité a'y. Nou adan on péryòd siklonik, tout biten ka sèvi, frijidè-la la, sé dé pwojèktil. Ou adan on sitiyasyon dè, menm si sé on fwa chak simenn, vwati-a ankonbré, é li ta fè, wi, an pa chonjé non, i ta pasé, i dwèt pasé. É chak jou, lavwari dwèt pasé, paskè nou ka péyé pou sa. É sa inadmisib adan on komin, kèlkèswa komin-la ki an Gwadloup la, i sa rété, on péyi rété sal konsa. Sa inadmisib, an pa ka padonné pon moun. Alò, san koupé'w, Silvè, ou vwè, pandan an té si, an té bò zòdi-la, an trapé menm réfleksyon si, ki'w. An di si ou vwè on gwo van pasé, on siklòn, on débi a siklòn pasé, sa ka voyé sa an lari-la, sa ka fè on kalité anbouteyaj la. Mé sé jistèman sa an ka di'w. Paskè sé dé vwa rapid ki la. Si on van séryé pasé, i anni pran on frigo, i anni pran on mikwo-onn, on tòl, ni on pakèt biten la. Sa anni pati an mitan kat vwa-la la. Sa ka fè on aksidan. Biten pwoblèm ou sa. É mi ou ka rèdi, an pansé sa, é mi ou ka rèdi ankò. Non, mé nou an péryòd a siklòn. É pwoblèm-la ki la la, i ni dé brigad d'anviwònman, yo ka pasé toupatou. Yo sa fouté moun PV toupatou, on sèl biten yo la, sé réprésyon. Mé adan réprésyon-la, yo ponyenn pa ka di, bon, nou ka fè on biten, mé wòl an nou, sé nétwayé komin-la, paskè tout moun ka péyé pou zòt, pou péyé, pou tiré zòdi-la la. An pa ka èskizé moun-la, sé moun-la ki jété, an pa sav an ki sikonstans yo fè. Wi, wi, wi. Sa pa sav. Mé pwoblèm-la ki la la, tout moun ki adan tout komin, yo ka péyé on taks pou zòdi-la sòti la. Yo pa ka fè, yo pa ka fè'y, é sé nou kòm la la, nou ka voyé labou anlè nou menm, paskè nou ka èskizé sé moun-la ki dwèt tiré sa la. Dakò. Alò, mwen pa èskizé pon moun, en. Mwen, kon di'w, sa choké mwen, dè pwoksimité déja a zòdi-la é lari-la. Dézyèmman, dè vwè nou menm an nou, anfen, pa sav ki moun ki jété'y, mé sé plizyè moun diféran, paskè ou ka vwè, ni diféran stil dè zòdi la. Ni grava, sa vlé di sé moun té ka fè travo, ni lenj, ni élèktwoménajé, ni chyen mò, ni chat mò. Ka vwè ankò. On pakèt biten la menm. Anplis, yo ni kovid la la, chyen mò la, nòmalman, sé l'ARS fò yo té vin. É moustik, moustik adan biten la la, paskè ni on dlo, ni on kanal dèyè sa la, pa si ou byen konnèt la, ni on sòt dè kanal dèyè sa la. Man di'w ni 2 simenn sa la, man pasé 2 simenn sa té la. Ni on kalité, on sant dè fòmasyon a moustik ka fèt la la, dé gwo, a pa moustik ankò, dé avyon dè chas. Non, sa son dé, ki non yo rélé sa? Non, biten séryé, wi. Non, mé an ka di ke, An vle di, an fèt, sa sé on nich a mikwòb, an rézimé. On koloni. Non, mé sa pa pwòp déja pou santé a tout moun, biten-lasa la. Paskè on moustik pa ni koté pou i voye maladi, en. I ka pozé la. Lè ou gadé, i kay la pran van ka voyé, i kay la pran kay, lè ou gadé, i ka piké on moun, ou pa sav la sa sòti, en. Enben, dakò. Donk, jistèman la, mwen, an ka mandé tout moun déja, bon, nou adan on sitiyasyon a siklòn, pa jété zòdi. Lè zòt ni zòdi a zòt pou jété, kriyé sèvis-la ki konsèné la, mandé yo si yo ka pasé, ki jou yo ka pasé, é fò yo mété on planning pou sav ki tan yo ka pasé, menm pou ki ta frijidè konsa, pòkò jété bò lari-la. É lè ou vwè yo di yo ka pasé, lanméri asiré avè brigad lanviwònman pou sé moun-la ki siyen on konvansyon pou yo woté lézòdi ménajè tout katye biten-la, yo pasé. É si yo biten, fouté on bèn-la, konsa bèn-la ké pasé, lè yo dépasé. Dakò. Enben, Sylvain, nou ka rèmèsyé-w. Mèsi. Enben vwala. Donk, fò nou pwotéjé péyi an nou. Nou enmen péyi an nou, péyi an nou bèl, mé nou pé pa. Nou pé pa. Non, non. Nou ka pran on apèl. Alo? Alo? Alo, Chika. Wi, ou ka kriyé dè ki koté, lafanmi? Sentwòz. Sentwòz, prénon a-w? François. François, nou ka kouté-w, vas-y. Ni dé moun yo ka kriyé la, dapré yo, pou yo èskizé, pou yo dapré yo, é yo ka chaché konpozé mwen èskiz pou moun. Mé péyi-lasa, sé moun-la kochon menm. An pé pa di sa, nou malpwòp. É le comble de la chose, nou ni tandans a di sé étranjé, étranjé ka lagé biten, nou malpwòp. Ay gadé dè stad Gosier la, ni on plaj o fon la, zòdi moun ka fouté la, vyé wou, tout kalité biten ni si latè. Dèyè ki koté, dèyè ki koté, ou di mwen? Stad a Gosier la, ni on chimen, ou ka antré an on plaj la, o fon la. Ay gadé zòdi moun ka fouté la. Atann, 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 François. É wè, lè ou monté dèyè plaj-la, é wè, é ka fè nou wè an biten a kòkòlò, kwa, an biten la. É wi, sa ka fè pati dè, sa ka, Èskè sé plaj a Kòkòlò la ka palé-w? Wi, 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 wi. Mé di, pa pè di. Wi. Lontan pou ay la, ou ramné mwen dans ma jeunesse ou la. Ay gadé, ay gadé, Chika. Wi, mé an ka réfléchi, an ka remember, an ka sonjé. Ou ka palé dè, ou ka pasé akoté a stad Gosier la. É wi, ou ka pasé, ou ka pa dèyè, an nou asè la, wè. Ay gadé, ay gadé salòpté moun-la ka fouté la. An ni, Chika. An ka maké, wi. An ka kouté-w. Andedan Gwadloup osi, nou ni on pwoblèm dè konsomasyon. An pé pa konprann, adan on ti péyi konsa, nou ka konsomé otan frijidè, otan kouch, otan tout biten ni si latè. Nou ka viv kon di mwen, nou dé milyon é dé milyon dabitan. É poutan, nou ki 400 000 abitan. Sa pa nòmal. Nou té ka konsomé, lè on biten pétèt mérité on klou, nou ka fou sa an razyé, lè on frijidè mérité réparé, nou ka fou sa an razyé, nou ni lajan, nou ka viv adan on péyi dè sirkonsomasyon, moun-la ka anbarasé jòdi. Hein? Koté sa nòmal sa? Alò, ou ka pansé, François, ke nou ni on pwoblèm dè konsomasyon. Nou ka konsomé twòp, nou an sirkonsomasyon. Nou ka achté dé biten ke nou pa bizwen. Nou pa bizwen, nou an sirkonsomasyon. Bon, konsènan, Chika. An ka kouté-w, an ka kouté-w. Konsènan kilòt-la. Wè. Sa pa nòmal. Ou vwè kilòt-la? Mé a pa kilòt-la, ou ka vwè, èskizé mwen, lé madanm, en. Ou ka vwè kilòt, ou ka vwè sèvyèt ijyénik a, Pa di sa tè-la kanmenm, é wè. Di-le périodiquement. Pa di le vrai mot. An ka di lavérité, an pa pè palé. Hein? Wi, mé, é wè, nou vwè-y. Chika. Wi. Chika. Ou ka vwè sa ka douvan tout plaj, toupatou, sa. Mé an pa konprann menm. Mé fanmi an nou avan, kwa yo té ka fè? Lè yo té sèvi biten, yo ka mèt sa dan basin dlo, yo ka fè sa lagé tout machin-la. Apré sa, yo ka mèt sa byen pwòp on koté. Hein? Mé ki léta nou yé la menm? Moun-la byen abiyé, mé moun-la sou lé bò, ah ouais, c'est vraiment la merde dans ce pays-là. La merde dans le... Oh, François, non, é pa focus konsa. Ou maka sa ka fè-w lapenn. Sé pou sa mwen ka di-w, mwen pa ka pran penn a twòp biten si do an, paskè nou ja pouri. Po, ou ka di pa ni pon solisyon, pa ni ayen, pon so... Nou ja pouri, nou ja pouri, nou pa respekté on merd. Hein? Ki jan ou ka vwè Lagwadloup dan 10 an, François? Lagwadloup, yonn té ka manjé lòt, wi, sé sa ki fèt. Alo? Wi, an ka kouté-w. An di ou, yonn mitan ka manje lòt, mi se sa ki fèt mi. Yo ka kritike peyi lòt bò, men nou ka vin pi move ki yo. Ah wè? Mèsi. Paske yo abitye mizè a yo, men nou, nou ka vin pi move ki yo. Enben, dakò. La moun-la pe ni lajan pi fè sa i ni a fè, i ke ka manje moun, i ke ka, man pa vwè ayen ki ka vin bon ba peyi-la. Sa ki fouti fè peyi-la sa. Enben, dakò. Enben, lafanmi, nou ka remèsye ou. Mèsi. OK, Boudou. Enben, vwala, people, nou ansanm la. Alò, jòdla, se fèt a komin a ki vil, ki moun-la ki pe di nou? Se fèt komin an vin Granntè, e se fèt komin an vin Bastè. Ki moun-la ki pe di nou se fèt komin a ki vil? Alo? Allô ? Oui, allô ? Oui, bonjour. Tu nous appelles d'où ? Oui, j'appelle de la métropole. Ah, le prénom ? Lynn. Vas-y. Ah, se moun Kapèstè, depi yè an ka eseye rantre an kontak epi-w. D'accord. C'est impossible. Ou sipase de 2 minutes par personne. C'est vrai, mais j'ai oublié le minuteur. Ke tout moun bay avi a yo, fò ou lese tan pou chak moun, 2 minutes par personne. C'est vrai. T'as raison. Bon, ou padone, konsènan fèt komin, mais par contre, oui, décharge-la pa lwen de Kapèstè. OK ? I a l'allée du Manoir. Non, non. E menm i a Goyav. L'allée du Manoir. Non, talè an ka pale la, i anfas a la. Ah oui, oui, an konprann sa. OK, OK, OK. Saint-Barthélemy. Ouais, ouais. Saint-Barthélemy. Se antre a Saint-Barthélemy. Montre videyo-la, mwen vwè se Saint-Barthélemy ki la. Mwen, ou ka di, waw, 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 men fò ou di mo-la pwòp. Ce sont des salopes. Woy, pa di sa konsa tele-la. Ni le CSA. Wi, OK, ni sa, bon, OK, padone. Voilà. Toujours est-il, sa ka egzaspere mwen de vwè moun yo pe pa kenbe kochonri a yo a kaz a yo, ni bwa, ni planch, tou sa yo pe brile. Pouki vin pran sa, mèt sa kote-la la? Se sa m te di kareman ke moun la pou ranmase, yo ka peye taks, tou sa. Non, c'est pas des excuses, sa. Fò moun-la arete un peu. Ranmase kochonri a-w, e mete adan dechaj, ni Jarry, ni, anfen, pa Jarry, ja, menm mawon pa konèt non-an la. Epi, ni l'allée du Manoir, men fò moun-la arete. An di-w menm dechaj-la, menm a Kapèstè, moun-la pa ka respekte an limit pou depoze de boukan adan dechaj. Donk, fò nou arete sa, e ba chak moun-la tan a yo. Chika 2 minutes par personne. Dakò, ou sa an ka fè? Kòm ou di mwen sa, an ka achte an gwo sabliye, an ka fè an sabliye. En? E lè ou ke vwè sabliye-la, ou ke sonje mwen. An ka achte an sabliye paske, kòm le farawon ka voye an mesaj ban nou avè sab-la, sa vle di fò nou sonje yo osi. An ka achte an sabliye ka fè 2 minit. En? E konsa. Depi yè, an ka eseye jwenn vou, de la métropole, fò kriye, an pa ka rive jwenn vou, an voye sa si Facebook. Où sont les temps, où est le temps qui est passé pour les 2 minutes là ? C'est vrai, c'est vrai, mais alors, tu sais, on a ajouté, tu sais, l'émission faisait 1 heure. On a fait l'émission faire 2 heures, et j'ai l'impression que l'émission est trop courte quand même. Oui, mais donne le temps à chacun, justement. Bon, eh ben, tu sais quoi ? Demain matin, j'irai acheter un sablier. Alors, c'est quoi ton prénom ? Lynn, Yveline. Yveline, an ke sonje-w, an ke di non, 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 Yveline pa byen yè. Alò, an ka achte an sabliye konsa, 2 minit, paske an te achte an minitri, men an ka oubliye chak fwa. E an ke mèt sabliye-la, kòm se an gwo sabliye. Lè moun-la ke di alo, boum, i pati. Ou ka note Yveline sa, sabliye-la, ou ka note Yveline, wi. Enben, an ka make Yveline. OK. C'est parti. Bon, OK. Kenbe fòs, epi moun Gwadloup eseye rèt pwòp tibwen osi, en. Enben, gwo bizou. Ale, kenbe rèt pa moli. Boum. Boum! Televizyon pa mache san piblisite, apre lapib nou ka retounen. Lanmou! Boudoum people, enben nou de retou. Enben, konekte zòt, konekte zòt, konekte zòt, koute pou tann, tann pou konprann. Tann pou konprann, paske la, fò zòt vrèman koute apèl-la ke nou kay fè zòt tann la. Ou ka vwè, mwen menm ka begeye paske se vrèman onlo, onlo emosyon. Allô ? Oui, allô ? Alors voilà, tu es en direct. Vas-y. Très bien, bonsoir à tous. Oui, j'appelle concernant l'accident qui s'est produit à la Jaille le mardi 16 juin vers 20h45. Alors, un jeune motard de 28 ans est décédé. Alors, ça fait une semaine déjà. Et on a encore des questions qui sont sans réponse. D'ailleurs, il y a un appel à témoins qui a été lancé par la brigade de gendarmerie de Baie-Mahault, qui est toujours actif. Donc, on recherche tout témoin direct ou information utile, même la plus anodine, pour pouvoir aider dans l'enquête. Donc, vous pouvez les contacter au 05 90 41 14 20 ou appeler le 17. Alors, il laisse quand même une femme avec deux petits à venir. Sa rèd, hein, sa pa fasil. Alors, l'accident s'est passé quand ? Ça s'est passé le mardi 16 juin, 16 juin, 20h45, il y a une semaine. C'est l'accident de la Jaille où un motard est décédé, un motard de 28 ans. Alors, qui es-tu par rapport à ce motard ? Alors, je suis la belle-sœur du défunt. D'accord. Voilà. Donc, qu'est-ce que tu aurais voulu dire à toutes les personnes qui nous écoutent ? Alors, mais comme toute famille, hein, quand on n'a pas les éléments qu'il faut, et on n'a pas eu d'enregistrement pour permettre de voir l'accident, il y a une enquête qui est en cours. On veut juste avoir des réponses. Donc, du coup, appelez la brigade. Il y a des témoins directs, des personnes qui ont des informations utiles, qui puissent contacter la gendarmerie de Baie-Mahault au numéro que j'ai fourni, donc 05 90 41 14 20, ou appeler le 17. Même l'information qui semble la plus anodine peut aider pour l'enchaînement, le déroulement de l'accident. Voilà. Est-ce que tu as d'autres choses à rajouter ? Ben, écoutez, on est une famille comme tout le monde, hein. Il y a tellement d'accidents en ce moment en Guadeloupe. La seule chose qu'on n'aimerait pas, c'est que, ben, ce genre de choses se reproduisent, qu'il y ait une famille qui souffre comme la nôtre. Voilà, il laisse une femme et deux petits dans le ventre de leur maman. C'est compliqué. D'ailleurs, même entre nous, entre famille proche et amis, on a fait tourner sur les réseaux sociaux une petite cagnotte pour pouvoir les aider. Alors, est-ce que tu peux nous donner justement le lien de la cagnotte ou aller sur le live de Canal 10, en direct là, sur le Facebook, et rajouter le lien de la cagnotte ? Oui, bien sûr, je peux le faire. Sinon, il suffit de taper Jean-François sur Google. Vous pouvez taper Jean-François, jeune motard parti trop tôt, et vous allez avoir la cagnotte Leetchi qui apparaît. Voilà. D'accord. T'as quelque chose d'autre à dire, la famille ? Je sais que c'est pas facile. Bah, écoute, la seule chose qu'on a à dire, c'est que, ben, prudence, hein, en ce moment, dans les faits divers, on n'entend que ça. Prudence, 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 que ça n'arrive pas à quelqu'un d'autre, que ça n'arrive à aucune famille. Prudence, protection. D'accord. Eh ben, force et courage, et va sous le live et mets le lien. D'accord ? Pas de souci, je fais ça. Merci beaucoup, en tout cas. Il y a pas de problème. Merci, fòs. De rien, fòs. Eh ben voilà, Annouway, sé sa. Annouway, sé an émisyon de fanmi. Paskè nou sé an fanmi. Kè nou ka rété Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, Ladezirad, kè nou ka rété an Dominik, kè nou ka rété an Ayiti, kè nou ka rété an Giyàn, kè nou ka rété an Jamayik, a Barbad, kèlkèswa koté nou ka rété dan lèmonn, nou sé an fanmi. We are one people. We have the same story. Nou sé an sèl pèp, nou sé an sèl moun. Nou ni menm istwa-la, i fò nou konèkté ansanm. É ou vwè la, sa sé rèv an mwen. Sof kè, dèpi, an ké di, en, kèlkè tan, é pou di'w yè, an pran la désizyon de ne plus rêver. De ne plus rêver. Sétadi, an di mwen non tchika, ou an vi, ou la, ni moun ki malérèzman lésé nou dèpi le Covid, ében, mété'w doubout, man. My man. Mété'w doubout, my man. Ében, an lontan kè ou té ka èspliké kè sa posib, mé pou vrèman pèp-la konprann kè sa posib, annou rann sa posib, annou fè. Paskè sé les actions de l'homme qui montrent l'homme. Donk, an désidé rèpati ankò. Rèpati pou pwouvé kè sa posib. Alò, an désidé rèpati ankò de plus belle. Parce qu'il faut toujours se réinventer. Paske nou bizwen enpilsyon, nou bizwen èt ansanm, nou bizwen konstwi, nou bizwen vwè otreman. Annou arete atann si moun, annou fè, make. L'action de l'homme vaut l'homme. Donk, an repati de plus belle. E se sa, sila ki vle ay avè mwen, annou ay. Annou ay ansanm. Nou tout ni on don. Nou tout se on valè ajoute. Annou konekte nou. Annou mèt nou ansanm pou nou fè de biten. Tala plonbye, tala mason, tala enjenyè, tala elektrisyen, tala, enben, annou ay ansanm. Si ou sav on moun ki bizwen plonbye, ou ka konèt on moun ki bizwen plonbye. Men ou ni on zanmi a-w, alantou a-w, de moun ki plonbye. Poukwa ou pa branche yo si plonbye la ou konèt la? Si ou ni on zanmi a-w, alantou a-w, on moun ki bizwen on mekanisyen. Poukwa ou pa branche yo si mekanisyen la ke ou konèt la? Enben, se konsa ke, vwala, l'un à l'autre et l'autre à l'un. Big up Zebris ki la avè mwen. E lòt a yonn. Nou ka pran apèl. Alo? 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 Wi. Wi. Bonsoir. Je vais parler à Tika. Wi, ou ka pale, se avè mwen ou ka pale, ou an dirèk, lafanmi. Pa ni, isidan nou pa filtre apèl, se dirèk. Annou ay. Dirèk, enben nou fè pwogrè. Wè. Non, an pa sav. An pe pa, atann, atann. An pe pa di-w nou ka fè pwogrè, an pa sav. Men an vle di-w emisyon mwen, depi ou kriye, ou an dirèk touswit. An ka pale ban mwen, an pa pale ba lezòt, an pa sav. Annou ay. Ouais, ok, bon, déjà, bonsoir, hein. Bonsoir. Alors, tu nous appelles d'où? Epi, an ka aple de Sarcelles. Sarcelles, ok. Prenon a-w? Ouais. Ban prenon a-w, lafanmi. Max. Max, vas-y. Ouais, ban di-w on biten, an fè 3 mwa an Gwadloup. An souvan an Gwadloup, an ja fè pa mal de peyi. La Gwadloup, se pi bèl peyi mwen menm ja vwè. Pi bèl il an ja vwè. An ja travèse pa mal de peyi, an ja gade, an ja asiste. Nou ni on peyi, vrèman, on il, pa ni sa dans le monde entier, ou pe ke twouve sa. Redi yo sa ankò. Non, men menm si ou redi yo sa, fò redi yo toulejou. On lè ki rantre an tèt a yo. I pe ke rantre an tèt a yo, paske an ka di-w on biten. An fè 3 mwa an Gwadloup, an 3 mwa, an monte on asosyasyon pou te netwaye la an ka rete la. Ok. An 3 mwa. E si nou, fè pa nou, tanzantan, nou ka mèt do a si lezòt fè, lezòt fè. Se toujou lezòt, jamè nou. Fè nou pran responsabilite an nou. La Gwadloup se tan nou, se pa ta lezòt. E yo ja ka fout avè an men nou. Si ou an popilasyon de 100 moun, konbyen Gwadloupeyen ou pe konte, konbyen vrè Gwadloupeyen ou ka twouve? Si 100 moun, si ou twouve 10 vrè Gwadloupeyen, ou pe pa twouve plis. Alò, si ou vwè nou, nou pa fè atansyon, an vwè bòdèl la yo foute la, la. Se pa nòmal ke Gwadloupeyen fè sa. Yo pe ke fè sa kaz a yo. Jete zòdi la andidan kaz a zòt. Zòt pa kaka anlè tab la zòt ka manje la. Te ni dechetri, mwen lè an lese Gwadloup pa te ni dechetri, e pa te ni salòpte konsa. Paske fanmi an nou te ka pran nou kou baton, si nou ta jete zòdi la nenpòt kote. Mi on bèl pawòl. Te fè on tou mete adan. Se vre. Wè. Se vre. Ni 43 an mwen an Frans. Mwen an Gwadloup de fwa pa ane. A poto menm fèt? Ban di-w on biten. A di-w a poto fèt, Max. Mwen adan, ban di-w on biten. An ka rete Sarcelles, ni 36 an an ka rete Sarcelles. A wè. Sarcelles ka pwogrese pou pa ni salòpte a Sarcelles. Men yo ka fè lekòl, yo ka fè tramwe, yo ka netwaye. Yo ka pòte mannèv. An Gwadloup, yo ka pòte mannèv. La an ka rete la, moun la ka jete matla yo o bò chimen la. Yo ka jete frijidè, yo ka jete bèt mò, poul. Ou ka vwè poul mò o bò chimen, men se pa sa ka fèt an peyi an, an ti Gwadloup la. Gwadloup se on paradi pou ban mwen. Gwadloup se on paradi. Pa ni pi bèl kote ke sa. On sèl kote an ka konpare avè la Gwadloup, se la Thaïlande. La Thaïlande ni on vèdi kon nou, sa vè, sa bèl. Men la Gwadloup two bèl. Ou ni kote Grann Tè, se plaj, sa bèl. Ou ni kwa desann pase Bastè, se bèl tan, se, non, men sa pa ka egziste pou ban mwen. Sa, an ja fè Lafrik. E Lafrik pa bèl kon Gwadloup bèl. Fè ke sa rantre an tèt a Gwadloupeyen. Lè mwen an Gwadloup, an ka ay an plaj, an ni sak poubèl an mwen. Tout biten, si an manje on bwèt sardin, an ka jete adan sak poubèl an mwen. Si an ni on mòso papye, an ka jete, on kanèt, an ka jete an sak poubèl an mwen. Fè nou pran swen a ti peyi la sa. Paske nou pe pèd li. Nou ke pèd li pou gran mwen, nou ja ka pèd li, blan-la ka pran si nou. Fè pa nou pèdi sa, blan-la ka pran si nou. Ayisyen-la ka vin piti kon yo, i ka rantre, i ka pran kay, paske an peyi a yo se galè. Men nou, malerezman, ou ka fè emisyon, an ka di franchman, madanm, mwen amoure dè ou pou gran mwen. Paske lè i ka koute emisyon, i ka di, men an vrè Gwadloupeyen. Alò, ki prenon a-y, ki prenon a-y? Max. Fatima, la sè Fatima. Fatima, enben, an ka voye on gwo fòs ba-y. Gwo fòs. Wi, i ja ka dòmi paske kòm i ka travay dan lè... Enben, ou ke di sa ban mwen, an ka voye fòs ba-y, dakò? Enben, ansanm i leve, an ka di, i ka voye on gwo bizou ba-y. Dakò. I se moun Pòtigal, i pi enmen Lagwadloup ki Pòtigal. E Pòtigal se on bèl peyi. Way, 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 way. I si metan viv an Gwadloup ki viv an Pòtigal. Moun-la ni tout sa i fo yo an Pòtigal, men i si metan Gwadloup, i si metan Gwadloup, i ka di men Gwadloup pi bèl. Alò fè nou fè atansyon, fè nou pran konsyans a sa. Dakò. E kòm si madanm-la i aple talè-la, i ni rezon, i di 2 minit, se 2 minit. Ti ka fè on gwo bizou. Big up, boom! E kenbe rèd, gade emisyon a-w, gade emisyon a-w, fò ou bat li pou emisyon-la sa kenbe. Dakò. An ka tchenbe, Jean, an ka tchenbe, an ka tchenbe, lafanmi. Dakò. Atansyon pou pon moun pa koupe lanmen a-w. Dakò. Vwala. Boom. Fòs, fòs. Fòs. Alò, lafanmi, on pakèt lanmou ba zòt, on pakèt lanmou ankò. Kon an ka di, fò nou mèt nou ansanm. E mwen, rete konekte paske an kay fè on gwoup. I ke si WhatsApp, i ke si Facebook, i ke si sit entènèt pou ke ceux qui ont envie de faire, ceux qui, je dis bien, ceux qui ont envie, qui ont la volonté de pa atann si moun, de pa atann si lapolitik, de pa atann si, de fè, pou nou pa mèt nou ansanm pou nou pe fè. Oke? E an ka di on pawòl ke on gran nonm di mwen yè. I di mwen, Chika, yo ka di ke l'union fait la force. Men atansyon, sa ka depann avèk ki moun ou ini-w. Ni defwa lè ou konprann ke lè ou ini-w avè on moun, sa ka fè lafòs, sa ka vin an feblès. An pawòl 5 e 4, gran nonm-la ki di mwen sa. Mwen enmen ay wè le gran nonm paske le gran nonm toujou ni de sòt de fraz pou pe choke lespri a-w, chatouye lespri a-w. I di mwen, Chika, yo ka di ke l'union fait la force, men sa ka depann avèk ki moun ou ka ini-w, en. Paske delè lè ou konprann se lafòs, sa ka vin an feblès, en. Eben, yes I, Zé Brice. Big up. Eben, nou ka pran apèl. Alo? Alo? Alo, alo? Oui, allô? Yes I, tu nous appelles d'où? De la métropole, oui, moi. Ok, le prénom? Kingsley. Kinky, vas-y. Grenon, Grenon Kingsley. Grenon, big up, ouais. Kon te ka di, bon, e aprè, jis di on ti mo vit fè, paske jan ou lè ou an, osi, ou lè man ka travay. Yes. Sa rèd a kriye, franchman, sa rèd. Ouais, lafanmi, se paske malerezman, nou ni on sèl lign. Nou pa ni onlo mwayen, nou ni on sèl lign. Ok, boom. Wi, nou te konprann sa, wi, nou te konprann sa. Ok, sa te ka di, bon, sa te ka di, an fèt, Chika. Ou wè Lagwadloup ti mal, Lagwadloup se on bèl ti il ti mal. Men lè ou wè, se gade ti mal. Antiyè-la ti mal, an pran lagwosite talè-la. Antouka, adan chak vil an Gwadloup, ou ka adan chak vil, ou oblije twouve, adan chak vil an Gwadloup, ou pe twouve on ti kwen, yo ka fout on bòdèl, on ti kwen a zòdi ilegal. Ou konprann sa m vle di-w, Chika Nas? Wi. Sa pa ni jòdla ni yè. Wi, se klè. Sa, mwen, depi tou piti, mwen leve an peyi-la, mwen konnen jan peyi-la ye, e lè ou rete gade, si on men te ka lave lòt, te ka rantre an tèt an nou, te ka konprann sa, an ka di, nou pa te ni pwoblèm an peyi, en. Franchman, nou pa te ni pwoblèm an peyi. Paske lè ou rete gade, gade jan ou an metwopòl la, ou gade, lè ou wè ni de, pa egzanp, ou vwè on machin a lave bò lari-la, sa pa rete 2 jou la. An metwopòl, sa pa ka fè 2 jou ou nenpòt ki kote, ni moun, ni wou, menm tout kalite ras, ni biten, yo ka ranmase. Anplis, rete gade, adan tout zòdi-la, la ou ka filme la, Chika. Adan tout zòdi-la ou ka filme la, on sèten monnen, pou sa ki pa ni, pou sa ki pye atè. Ou konprann? Ni konbyen kuiv adan sa la, ni konbyen biten adan sa la. Konbyen lajan adan sa? Se vre, a. Kuiv, tout biten, ou ka mennen sa, ou ka mennen sa lizin-la, yo ka ba-w lajan. Mwen ka di-w, kay tanbou a machin a lave la, se aliminyòm, se de biten yo ka achte, sa ni pwa. Ou konprann? Sa ni konbyen meto ki adan, se de meto ki ni valè. Mè Gwadloupeyen tèlman kouyon, kon yo ka di-w, yo prefere, mwen oblijé di sa, mwen dezole, mwen oblijé di sa, paske lè ou eseye gade jan nou, jan ti il, nou pa solidè, sa lèd, sa lèd, sa lèd, sa lèd. Franchman, sa lèd. Eben, ni ki ka eseye, ni anlo, bon, pa egzanp, donk, Kanal 800, la moun Chicanos, tou sa, ou konprann? Travay-la ou ka fè la deja, se on bèl travay, gwo big up deja. Mèsi lafanmi, big up. Bèl big up sa, paske Ti Mak, franchman, apre Ibo Simon, apre tou vwè ta la menm, franchman, la, ou ka ban nou byen menm, anplis, ou ka montre nou le trik, e se pawòl sansé. Lanmou, ou ka santi ke, vwala, franchman, bèl biten ou ka fè la, en, dakò. Mèsi, fanmi-la. Apre, mèsi tou lontan. Kouman, eben, vwala, sa pe wi, en. Mwen, on mesaj ba Lagwadloup, se plis solidarite, ou konprann, non? Mèt zòt antre zòt, pale, diskite, eseye revin dan le tan avan, jan lezansyen te ka viv. Nou pa te bizwen on pake biten, de ba pake frijidè ou ka achte tou le zanne. Chak, depi ou tann fèt, tout moun ozabwa. Depi ou tann fèt, tout moun ozabwa, paske bon, se fèt de mè, fò achte si, fò fèt de, ou konprann, non? Se tou sa osi. Nou pran vye mès a dòt peyi, nou ka pran ban nou, nou ka oubliye sous an nou. Ou konprann, non? Se vre, lafanmi. On bèl mesaj ou ka voye la, on bèl mesaj. Atann, e mwen ka di on dènye biten ankò. Non, paske mwen, dènye fwa la, an te ka pale, an fè on ti videyo si Facebook, apre sa deplè de twa moun an Gwadloup. Kòmkwa an di yo ke, bon, vwala, mwen, an pa twouve echapatwa an peyi-la, an sòti. Ou konprann, non? An sòti an peyi-la, e la, an rive an metwopòl, an twouve touswit. Atann, rete-w la, rete-w la. Lafanmi, èske se ou ki fè on videyo, ou ka kondui on kamyon? Wi, se mwen. Eben, ou ka vwè, an vwè videyo-lasa. Yè ou avanyè, ou ka kondui, ou ka di nou pa nonmen non paske se eleksyon, ou ay mande mè travay, mè pa ba-w travay, et cetera. Egzakteman. Oke? Eben, kan ou rive an Frans, apre 2 mwa, ban rakonte-w videyo-la, pou montre an pa manti. Apre 2 mwa, ou twouve on travay, mi lè ou ka fè on devlopman, alè-la se madanm a-w e timoun a-w. Èske se videyo-lasa? Wi, se mwen menm. Eben, sa vle di ke an vwè videyo-a, lafanmi. Eben, oke, big up menm, kare. Boum! Paske, men ou vwè videyo-lasa an fè la? Wi. Sa deplè de moun. An pran de twa pik. Ni on madanm ki di mwen, wè, zòt two fennyan, zòt kay plere ba mè, zòt kay plere ba moun. Mwen, an pa menm reponn madanm-la sa. Men mwen, an ki reponn li via Kanal 10. Mwen kay di konsa. Paske ou sav an Gwadloup, Ti Mak, premye biten, se jije yo ka jije, yo pa bizwen konnèt. Yo pa chèche a sav. Mwen, fò ke di-w, mwen, an ti jenn, an foute bòdèl etan jenn. Ki moun ki pa fè betiz etan piti? Se nòmal. Non, non. An fè betiz, eben, an fè betiz, an twouve mwen adan de vye angrenaj. Ou konprann? E lè jou an deside ke bon, an vle foute betiz akote, ay vwè le kou, ay, an retounen mwen la, an te pe, ou konprann? La, an leve, ou konprann? Ou ay premye kote ki vin a lèspri a-w ki, vwala, se la. Vwala. Vwala. Vwala, premye kote mwen panse ki te twouve on echapatwa. Ou konprann, Chicanos? Men an konprann, an ka konprann vou. An kay di on dènye biten pou fini, lè sa pa fè twòp pawòl. Pou madanm-la pe konprann. Se Antiyè menm ki ban mwen fòs-la pou mwen te rive sòti an peyi. An fè tèt an mwen travay, an achte on ti loto, an mèt mwen ka chaye koko, Chicanos. An ka pliche koko an mwen, 50 santim lè koko. Lè ou vwè si plaj, tout plaj Gwadloup, toujou ni de machann ka fè sa, betye, ka biten. A, ou te ka vann koko sèk, koko sèk ou te ka vann, en? Wi, mwen te ka chaye koko sèk, mwen te ka pliche koko sèk an mwen. Atann, atann, pou nou pe byen, ou sav poukwa an ka di-w atann, lafanmi? Paske sa pe èt on echapatwa pou onlo ti frè ka koute nou la. Wi. Alò, esplike nou ka ou te ka fè. Ann wè, esplike nou byen. Lè mwen, lè an te an lari-la, anvan an pa twouve echapatwa, an ka galere pou manje, an pa te vle vole biten a moun, an pa te vle manye biten a moun. An fè tèt an travay, an achte on ti loto, e an pa te menm ni pèmi, se pou montre ke Bondye avè mwen, an fè le choz byen. An mande papa-la ban mwen fòs, mwen fè, an achte loto-la, sa se mwen travay. An achte on loto, on ti loto, evè tou le jou, Chicanos, lè ou tann gran bonè maten, 6 è, an deja si tout plaj ka ranmase koko sèk, paske koko ka gaspiye o peyi. Ou konprann, non? An te kay mande menm de moun ki ni chan koko, an kay mande yo, yo ka di mwen ranmase. An te ja ni de kliyan, yo te ka di mwen ranmase koko, tout sa ou twouve koko pran. An te ka blende loto mwen koko. Lè ou tann midi, an ka rantre, an kay pliche koko mwen. Ou tann? Lè ou tann 16 è, 17 è, an ja pliche de twa sak koko la, e an kay livre koko pou tann 18 è, ou konprann, non? E konbyen ou te ka vann on koko? 50 santim lè koko. Pliche. Pliche. Alò la, mwen te ka fè on kalkil. Mwen te an sòti mwen. An te ka aranje mwen, mwen te chaye 400 koko lajounen. Way, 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 òganizé, ou té òganizé karé. 400 koko lajounen te ka ba-w konbyen lajan? Ben, lè mwen te piché, mé ou ka kalkilé, mwen, imajine, mwen te piché 400 koko, en, a 50 santim, ében, an déja janbé yo, an déja janbé yo, an déja ka vwè lé 200 ewo. Wè. An déja ka vwè lé 200 ewo jounen mwen, wi, jounen, jika. Way! Alò, ban kalkilé sa byen menm. Alò, 0,50 miltipliyé pa 400. 200 ewo won. É si ou fè sa pandan 10 jou, ou a 2000 ewo. Pandan 20 jou, ou a 4000 ewo. Pandan 30 jou, ou a 6000 ewo. Ében, ok. Mwa, ou ka sòti gra, gra èks. An té oblijé fè sa. Poukwa? Paskè mwen té vlé sòti an péyi-la. Paskè an ka vwè kè dépi tou piti, an lévé avè dé zanmi, épi an ka vwè chak fwa an éséyé pòté an mannèv ou achté on ti biten, sé zanmi a-w ka jalou, yo vlé sa ou ni. Jiska lè sa, an ralbòl, an ralbòl. Alò, lafanmi, san koupé-w, ni dé moun ka mandé mwen, paskè nou an dirèk osi si Facebook, yo ka mandé ola yo pé vwè vidéo a-w. Alò, bay Facebook a-w pou yo pé vwè-w. Yo vé vwè sa. OKLM Pro. Alé, OKLM, OKLM Pro. Sé sa, pa plis. OKLM Pro, ou ké twouvé mwen. OKLM Pro. Ében vwala. OKLM Pro. Tèminé, pa plis ki sa. Konprann? Ében vwala. Alò, lafanmi, lè mésaj lafen, paskè émisyon-an fini la. Ka ou vé di pou lafen? Wi, ok. Vas-y. Bon, mwen pou lafen, sa vé di, tini potansyèl o péyi, tini. Pou sila ki ka konprann kè sé jenn-la, sitou sé jenn-la, paskè lavenir on péyi, sé lé jenn, fo pa janmen oubliyé sa. Ében, Lagwadloup, nou ja ni onlo pwoblèm. Pwoblèm majè-la, sé dlo-la, nou sav sa trè byen. Sé dlo-la, i vital. É ja ni onlo ka goumé pou péyi-la. Alò, lé jenn, frè-w, pran rèsponsabilité a-w, mésyé, mèt an tèt a zòt kè ou ni échapatwa. Paskè ni dé moun ka voyé friyapen, omwen ni dé moun ka voyé friyapen ban mwen, dè Gwadloup. Mwen ka voyé ti lajan yo ba yo tou lé mwa. Konprann sa an vé di-w? Nou pé fè dé biten. Paskè mwen, an métwopòl, an ka viv, an té enmé ni dé twa biten ki ka sòti an péyi-la, ében fò nou té ka fè plis biten konsa, paskè sa ka fonksyonné. Alò, lafanmi, ou ké maké-y, ou asi kòmantè-w la, ou ké maké-y osi pou yo twouvé-y, en. Mé an ka di-w on biten, avan nou rakwoché la, é pa ézité kriyé nou. Sé konsa pou nou ka rété an lyen. Ou sòti bay on travay. Alò kouté, tout moun ka kouté nou. Tout moun ka kouté nou, wè jan travay. Lè frè-w sòti ban nou on lidé a travay. An vandan 400 koko sèk pa jou nétwayé a 50 santim lè koko, i fèzè 6000 ewo pa mwa. Ou ka touché on salè dè kad. Kad. An vandan 400 koko sèk pa jou, 6000 ewo pa mwa. Ay chèché-y. Yenki natirèl. Yenki èvè nati-la. Ou ka fè sa. Ou konprann? Yenki nati-la. É dézyèm lidé-la, voyé friyapen ba dé moun an Frans. Po lafanmi sa fò, awa, an ka aplodi-w. Mé kouté sa. An ka aplodi-w. Vas-y. Sé sa i ka fè. Sé sa i ka fè. I èvè frè a-y. Sé mésyé fè on biznès konsa. Frè-la ka piché friyapen, i ka mété an konjlé. Alò, lafanmi, avan nou rakwoché, paskè émisyon-an ka fin, ay si Facebook a-w. OK? Wè. En? Wi. É mèt adrès-la an kòmantè osi, paskè yo vé twouvé-w, ni onlo moun vé palé avè-w la. Mèt adrès-la ba yo pou yo twouvé-y. OK, pa ni pwoblèm. An ké mété-y la, an ka fè sa la, an ka fè sa la, one time la. OK? Ou ka èlèm pou. A wè, sa bèl. Big up. Yeah, OK. É pa ézité kriyé nou, OK? Pa ni pwoblèm, fò pa di sipè, lanmou. Lanmou. Zò ka vwè ankò, koko sèk. 50 santim kilo koko-la, a 400 koko pa jou, 200 ewo pa jou, an 30 jou, 6000 ewo. Ay di a pa vré. Zò pa vwè wotè-la. Zò pa vwè jenn an nou menm ni lidé. Zò pa vwè dévlòpman-la. É tout moun-la ki ka fè sòbé koko, glas koko, gadon koko, bizen koko la. Ou konprann, non? É ankò, ou pé transfòmé-y. Omyen vann li pa koko, ou pé vann lèt koko an lit. Po karé, sé sa, j'aime des solutions. Alò, dèmen, dèmen, an ni on sipriz ba zòt, en. É an ka koumansé di zòt li. Demain soir, après l'émission, je serai à RCI dans l'émission de Jimmy Pierrot. Big up Jimmy. Je ne dis pas plus. Pa raté émisyon-an dèmen si Kanal 10. Pa rate CLCI, an kay èvè Jimmy Pierrot, dèmen apre emisyon asi Kanal 10, e nou ni onlo sipriz ba zòt. Lanmou! Pa lese ou sedui. Pi bèl richès a-w, se vi a-w.